Hello, and welcome back to the channel. מיין נאמען איז Viggy, און איך מאך videos. Live videos. Mostly אויף אידיש. פאר מען פאנגט אן די היינטיגע video, please consider liking, sharing, און subscribing. ס'העלפט מיך. און די channel ארויס tremendously, so thank you for that. נאך דו קענסט ווערן א channel member, גיב א hit the like button. I mean, the join button. עס גייט א לאנגע ריזיגע וועג. Izzy. Hello and welcome. Long time no see. מ'האט גערעדט פון דיר a few days ago. האסט געשליגט? Gamer FJB. Hello and welcome. How you doing? My day was alright. My day was long. איך בין נישט אנגעקומען צו walk'ן. Walk'ן was a non-do it over here. But we got it. Gamer FJB, I like your com. Oh, nice. This is, וויאזוי הייסט ער? Matas. This is all Matas, my man. Nothing to do with me. It's all Matas. I'm gonna get on like do the comments. Hold on. Hold on, חברה. So מ'גייט היינט review'en. I'm doing great. Where am I situated? Meaning, in life? On the highest pedestal ever. I'm joking, I'm joking. Izzy, how was you? How was you? I'm doing great, BH. Nice. Doing great is amazing to him. געהאט א לאנגע טאג. אנגעקומען יעצט, צו 6,000 steps. So נאך די live דארף איך ארויסגיין פאר נאך 4,000. It's gonna be grueling. Ah, נאכט איז Kill Tony. איך האב געוואלט review'en, to be honest, Gershi Moshkovich story. But, מ'האט גערעדט ווי דו ביסט. מ'האט אויך גערעדט וועגן גיין צו די hospital, צו hospitals. Izzy is good, nice. איך האב געוואלט דאס review'en, but ס'איז א שעה און 20 מינוט. איך קען נישט קיין שעה און 20 מינוט. So מ'גייט review'en, פשוט פשט. פשוט פשט האט איינס. Wow, וואס האב איך געשריבן דא? I'm good and busy. Nice. Okay, that's good to hear. So מ'גייט היינט review'en the פשוט פשט one. 6,100 views 2 days ago. I shut my business and took a job. האלט דאס איז זייער וויכטיג. בין נאך נישט זיכער וואו זיי רעדן, אבער איך ליב the title. The title they got me in. In a hospital. And nice, okay. Izzy, thank you so much for doing. מ'האט גערעדט וועגן גרינג און נישט גרינג. גיין אין hospitals, visit'ן. Something like that. איז ארויפגעקומען דער נאמען. Nice. מ'האט נאר גערעדט גוטע זאכן, Izzy. Don't you worry. מ'האט נאר גערעדט גוטע זאכן. By the way, דו ביסט דא אויף די stream. גיב א hit the like button. ס'גייט א לאנגע, ריזיגע וועג. מיר אנהייבן in a few minutes. Oh, wow. נאך א ביסל דא relax'ן, דא, רגע. But Gamer FJB, צום שוין לאנג נישט, נישט לאנג נישט, איך האב נישט, what am I saying? האב דיך נאך קיינמאל נישט געזען דא אויף די channel, so I guess דו ביסט ניי דא. The Struggle Podcast האט אויכעט ארויפגעלייגט part two. וואס אונז, כ'האב ליב געהאט די די פון אבי, לאמיך סתם אזוי נישט זאגן זיין נאמען. It's not always easy, I know, I know. פון אבי פישאף. פאר איך זאג אבי פישאף וויל איך זען. די סאגא פאר, יא, אבי פישאף. So מיר שוין review די ערשטע. דא דא די צווייטע וואס אונז אדער מארגן אדער איבערמארגן. Meaning היינט נאכט וועט מען review ען פשוט פשט. Shut my business, took a job. חיים לייטנער. Easy is not always easy, זאגט ער. Yeah, I know. I know, I know. Mentally זיכער נישט. Physically איז איין זאך. Mental? We'll give it a few minutes. און זעמיר אנהייבן. אה, איך וואלט טאקע check ן צו איז יענץ ready. Hold on. Wait a minute. Pinny G. How you be? How's it going? How was your day? וויאזוי געווען דיין טאג? כ'האף ס'נישט געווען קיין פלאג. די דאגות מ'טראגט, כפרות מ'שלאגט, וואט א גוט ווארט מ'זאגט. Did not see the episode, but the guys has good content. די רעדסט פון, פון וועלכע רעדסטו פון? A bit tired. Listen. נאך א גאנצן טאג מיט אזא פלאג, I'm guessing. Tired is one of the consequences. One of the consequences. One of the consequences, I tell you. אלעס גוט קומט אייביג אריין קלאר. Beautiful Monday evening. אלעס גוט. How are you? How was your day? שיין דיר צו זען, דו. ביסט טאקע nice. Always, you make me happy when I see you, when I see you, man. קומט אריין דא קלאר. ער בראשט זיך די האר. וויגי, וואס זאגסטו צו שפיץ? שפיץ איז דרוש, יא? ער גייט נישט הרג'ענען בחורים. איך האב גערעדט פון דעם נעכטן. נעכטן, אייערנעכטן. פון דער ראש ישיבה. He was just being a bit... Uh, אלעס גוט, איך וואלט געוואלט עס טון, אבער עס איז it's running late, און איך האב אויך almost decided, I kinda decided אז episodes דארפן זיין איינס אויף איינס. אז איך מאך צו סאך אנדערע זאכן, ווערט עס צו out of proportion. און איך וויל אנהייבן 9:15, 9, 9:15. Easy. Um, ער האט זיך פארלוירן אין זיין position. ער האט זיך פארלוירן אין זיין position, to be honest. My opinion. I guess ווען ער איז געווען א בחור און ער האט געזאגט ער גייט זיין א ראש ישיבה, איז געווען מסתם די like ער גייט זאגן. Today's scam story was crazy. יא, ס'געווען עפעס אין Monroe, איינער האט גע scam ט עפעס 100,000 דאלער. מענטשן זענען gullible, I tell you. People are gullible. אדער זענען די scammers זייער, זייער גוט. און איך judge נישט. אסאך מאל קומט עס אריין מיט education. דו רעדסט פון די Monroe one? So supposedly געווען עפעס א scam. וואו ליגט מיין phone? נאר 12,000? איך האב געהערט 120,000. איך מיין 150 or something like that. ווער האט עס? ס'איז דא עפעס א ווידיאו. לאמיר זען. Not in India or in Kenya. Sent you the scam video? ווי האסטו מיר דאס געשיקט? לאמיר געבן א check די email. מיר אנהייבן 9:15, so. וויאזוי הייסט ער? ליפ, נישט ליפא. לאמיך אים זוכן דער וועג, איין רגע. נישט דער שמע ישראל one. What's the story? In Kiryas Joel, crime alert, scammers are here. The scammed in היימישע, a scammed, they scammed a היימישע woman and even came down to collect $12,000 in cold hard cash right in the middle of town. Let's dance this party. Ooh, oh. Let's dance, let's dance this party. Ooh, Oh, wow, זיי האבן ארויסגעscammed. Let's dance, let's dance this party. Oh, this is do the hold on. Let's dance this party. דאס איז ווי ער picked אויף די געלט. Hold on. דאס איז ווי די scammer picked אויף געלט. איך האב עס ארויפגעלייגט אויף די screen. So די פרוי שטייט יעצט דא און זי ווארט אויף א Uber driver, וואו זי גייט אים געבן 12,000 דאלאר. פארוואס? ווייל ער איז געשיקט געווארן. ער איז נישט מער ווי א שליח, ער איז גארנישט. אבער איך וויל ענק מסביר זיין וואס דא טוט זיך. מען האט געהעקט איר computer. און יענער, וואס האט געהעקט, איז געוואר געווארן, אז זי האט אין איר account, אז זי האט אין איר account 12,000 דאלאר. ער האט איר געשיקט א screenshot. ער האט אנגעהויבן צו communicate וועגן unblock איר computer. ער האט איר געשיקט א screenshot, אז ער האט בטעות אריינגעלייגט אין איר account 12,000 דאלאר, זי זאל עס גיין ארויסנעמען פון באנק. און זי קומט, און ער קומט עס אויפפיקן אויף די און די אדרעס. און דא זעסטו ווי די פרוי געט איבער, דא האט איר זען יעצט, געט איבער אן envelope מיט 12,000 דאלאר. ליידער זענען א שיינע פאר פרויען אזוי אריינגעפאלן, אדער זיי האבן מורא געהאט צו דערציילן מענער, אדער זענען סתם נישט געטראכט. עס געווען The road is Acres Road, Acres Road. Crazy. Srul Jupnik איז ארויף די גאס. דאס איז די pizza store. המספיק איז איין הויז פאר דעם. panic, זיי זאגן, אז זיי זענען פון די FBI, וכדומה וכדומה. און איך ווייס פון א פאר פרויען upstate, סיי אין מאנסי און סיי אין קרית יואל, וואס זענען אריינגעפאלן מיט דעם. געטס אין אכטונג. און ליידער די detectives זענען חושד, אז יד ישראל באמצע. אוי! ווארנטס ענקערע ווייבער, וואס זאל זיך נישט דערשרעקן פון דעם מיני זאכן. יד ישראל און מען באמצע. זאל נישט גיין ארויסנעמען קיין געלט פון באנק. א טויערע חוס על ממונם של ישראל. Oh, terrible, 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 terrible. Just imagine, 12,000 דאלאר. מען דארף יענעם כאפן און אנרייסן די ביינער. Crazy. Alright, חברה. עס איז 9:15. אז איך stretch עס אויס. It is a crazy story. It is a crazy story, I tell you. Alright. עס איז 9:15. יעצט גייען מיר אנהייבן די פשוט פשט podcast. איך האב ליב די title. So האב איך definitely אריינגעכאפט מיט די title. Shut my business and took a job. דאס איז אזויפיל זאכן אין דעם title אליין. וועגן ego, success, האבן די right שכל, אנהייבן נאכאמאל, קענען אוועקבעקן, נישט זיין pot committed. די יד בישראל באאמטע is terrible. Terrible. But okay. 2 טעג צוריק געווארן update, uploaded די, וויאזוי הייסט דאס? די video, עס האט 6100 views. Let's get into it. אלי, האסט א גוטע ארבעט, but א רגע, אלעס גוט. ווי זאל איך לייגן די comments? זאל איך רוקן די comments דא אין די מיטן? Got it. Let's go. צאל אים, look after him. דארפסט שוין אפילו נישט קענען שרייבן email, האסט דו ChatGPT. Lots of clients have fake IRS collection, need to wire now, or we pick you up personally, saves clients. Ay, ay, ay. Terrible. מען דארף געבן education פאר די זאכן. מען קען נישט just לאזן די זאכן לויפן. און hopefully יעצט, ווייל ס'איז געשען א פאר זאכן מעשיות, וועט מען גיין up front. וויאזוי קען מען דאס טוישן? וואס טוט מיר וויי? For some reason, Okay, איך האב נישט דאס געוואוסט. געבויט זיין פראנטש. וואס Alright, let's get איך מאל into it. צו נאך אן episode פון פשוט פשט. Ari, איך בין א ביסל excited, ווייל היינט פיל איך עס א ביסל a different one. און האבן א פאר מאל געשמועסט פון די נושאים, פון employers, employees, the workplace. און מ'האט אלעמאל געשמועסט פון the employer's point of view. Correct, יא. היינט האבן אונז חיים לייטנער אין studio. So, פאר מיר גייט אריין אין די גאנצע נושא, וועל איך דיך לאזן Thank you, אלעס גוטס. דערצייל אונז פון וואו דו קומסט, וואס איז, ווי דו ביסט אנגעקומען צו וואס דו טוסט היינט, וואס איז וואס דו טוסט, and then we'll dive in deep into the whole subject. יא, עס איז זייער exciting נושא פאר מיך דאס. דו האסט אסאך צו dive ן, חיים, איך האף דו ביסט גרייט. איך בין געקומען unprepared, און דאס איז definitely, עס קלינגט מיר אזוי, ביסט available נאך 10 מינוט. So, ניין, איך וועל זאגן, אז מענטשן מיינען, אז א podcast געשעט אזוי. דו ביסט אויף שוין א לאנגע צייט. און נעכטן האבן זיי געזאגט, ביז א זייגער צופרי. יא, אבער 1 זייגער מוזטו מיר. 1 זייגער, 2 זייגער צופרי, זיי האבן געלעזט, און זיי ווילן עפעס גוט, און זיי ווילן עפעס גוט, און זיי ווילן נישט סתם ארויסשיקן, ווער נאך א podcast. דעם מענטש, יענער מענטש, יענער מענטש. וויפיל האב איך דיר געשיקט WhatsApp ביינאכט? 1 זייגער. איך האב געזאגט, איך מיין, אז יעצט איז the perfect time. חיים איז the right guy for it. By the way, אונזער JB. Whoop. Hello and welcome. How you doing? experience האט יא, א נייע podcast. אויפגעוויזן, חיים, אלעמאל, אז ווען מ'מודיע פאר די מענטש נאר א נאכט פאר דעם, איז די episode סאך, סאך בעסער. די conversation פארט בעסער, אלעס איז בעסער. You don't overthink it. But איך האלט, עס איז זייער, זייער, זייער א וויכטיגע נושא. און איך מיין, יעצט איז the right time אויך. ווייסט מען, עס קומט יעצט summer holidays, קומט יעצט יום טוב, ס'איז אסאך. So איך האב א feeling, מען דארף יעצט רעדן פון די נושא נאך, מען דארף אויפוועקן די עולם צוריק פון די נושא, פון ארבעטן, פון גיין ארבעטן, וואס ס'מיינט. און דו האסט נאך די מערסטע experience אין דעם, ווייל דו run סט די organization, וואס דו מאכסט, plus דו ביסט דער אנגעשטעלטער. So דו קומסט נישט ווי, איך hire מענטש, ווער ביסטו מיך זאגן? דו hire סט מענטשן, קענסטו מיך זאגן. דו קומסט אן actual מענטש, וואס דו ארבעטסט ביי איינעם. וואס קען דיין ערשטע comment, וואס דו האסט מיר געזאגט? ווען איך האב דיך גע call ט? פון יעצט ביז ארבעט. 6 בין איך אין ארבעט. בין איך ביים ארבעט. קענסט call ן מיין boss, מיין boss לאזט מיך קומען, shout out צו זאלמי האראוויץ, זאגט מיך פאר די podcast, קענסטו טון וואס דו ווילסט. So, introduce דיך. So, איך נישט איינער, איך הייס חיים לייטנער, בין אויפגעוואקסן אין מאנסי? Manchester, חתונה דא אין Manchester. לאנדאן. ביז איך בין אנגעקומען צו דעם, וואו איך בין יעצט. גלייך נאך מיין חתונה, 2 טאג שפעטער. דו קענסט זען, דער קומט נישט פון New York. איך האב געזאגט מאנסי, but אזא calm, cool, calm and collective guy. ברכות האב איך געהאט מיין ערשטע job. 2 טאג שבע ברכות, מיט מיין שטראם job, confirm מיין ערשטע job. מיר איינלאפן אלס א butcher, 2.5 יאר. פון 8 זייגער אין דער פרי ביז 6 זייגער. און קיין בושה. נאך 2.5 יאר, מיר געדארפט דירעקט ווייטער. און קומט צו א point, געמאכט דעם move on in life. און איך האב געמאכט sales אין די זייט און דאס, אבער איך זע נאך א יאר, 2 יאר, ס'ארבעט נישט. איך האב געהאט אייגענע company, וואס האט זיך אויסגעארבעט. וועלכע company? Job-led recruitment. און איך קום צו א point, אז איך מוז צוריק גיין ארבעטן פאר א מענטש. So, דעמאלטס איז געווען איין, I mean, א יונגערמאן, וואס הייסט יולי שניצער. ער האט די Jobs Group. יולי שניצער, איז געווען פון podcast. יא. ער קומט יא. יעדע דריטע וואך נאכאמאל זיין נאמען, דו, by the way. דאס איז דאך וואו דער מענטש איז. ער האט דעמאלטס געהאט די Jobs Group און ס'איז געווען פונקט א point צו מיין ווייב, האט דעמאלטס געזאגט, No, JB, דאס איז נישט, דאס איז אלעס גוטס. אלעס גוטס אויך. דאס איז פשוט פשט podcast. So, א נייע job און איך האב געזוכט א נייע job. So I reached out to him and within a week we both found new jobs Wow. through the group. So ברוך השם ביידע געגאנגען ארבעטן. זיי קומען נאך, מיין ווייב נאך אלץ אין זעלבע job, אבער איך נאך א יאר, האב איך, I felt I need to move on further. So I reached out and we're still doing the jobs group and this. She goes, "No, but I'm looking for someone to take it over." So I said, "אדרבה, give it to me." So איך האב עס איבערגענומען. און ס'האט אנגעהויבן push האט איך post jobs אזוי ווי ער גע post ביז היינט. But within time it just people start calling me, ווייסט מיין, אפשר העלפסטו מיך, טרעף מיך א job און דאס און יענץ. און היינט איז עס שוין א daily זאך, ווייסט מיין, איך באקום phone calls יעדן טאג. So וויאזוי ארבעט צוזאם? אז וואס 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 איז עס? א WhatsApp group? ס'איז וויאזוי שלאגן אריין מענטשן job descriptions? וויאזוי? So, ס'איז א WhatsApp group, מענטשן שיקן מיר jobs, ווי איך זאל ארויספאוסטן, אדער אסאך מענטשן קלינגען מיר, איך האב עפעס א job, שיק עס נישט ארויס, האסט עפעס אסאך מענטשן קלינגען מיר. ס'איז אזא נישט אמעריקאנער אידישע ווארט. ס'איז א אלטע אידישע ווארט, קלינגען מיר. א גוטע נאמען, שיק מיר. So, איך האב א גאנצן טאג list. Changing jobs and being unsettled is terrible. 2 יאר ארבעטן ביי א פלאץ, 2.5 יאר ארבעטן ביי א פלאץ און נאכדעם גיין ווייטער. און not so terrible. It's not so, you know. ס'איז נאר א שאד, אז ווען מען ארבעט אויף די jobs, לייגט מען נישט אוועק געלט, אזוי ווי the previous podcast וואס מיר האבן געהאט, in the market and stuff like that. נעמען, וואס איך פרוביר צו העלפן יעדעם איינעם, נישט אייביג קען איך אננעמען נאך מענטשן, דאס מיין. און איך פרוביר, איך האב אויך דא tax. Tax איז געווען א ביסל שטיל לעצטנס, איך האב געהאט א ביסל problems מיט דעם, אבער איך האף צוריק צו אנהייבן באלד. און עס פארט ארויס. יעצט, דו האסט דארט ביידע חלקים אויף דער group. ס'הייסט, סיי מענטשן וואס זוכן ארבעט message ן דיך, און סיי מענטשן וואס האבן jobs און זוכן ארבעטערס message ן דיך. חיים, האסטו עפעס איינער פאר מיך וואס meet מיינע requirements? יא. און דו post ביידע, דו post jobs available and employers. איך post אויף ביידע. איך פיל אזוי ווי איך דארף עס מאכן times 4. Like, come on, come on, רעד, רעד. But זענען זייער idle. זענען זייער, they drive on the left side of the road. יא. איך ווייס מיין איך גיי עס מאכן times 1.5. So, the reason איך זאג עס איז, ווייל the body language change זיך. So. איינער בעט מיר אז ער זוכט א job, post ארויס, no problem, שיק עס ארויס, קיין שום פראבלעם. ווען מאכסטו דאס? Within your job אדער ווען מאכסטו דאס אלס dedicated shoot? So- Volunteers? רוב מענטשן ווייסן אפילו ביי מיך אין office, מענטשן קלינגען מיר אן א גאנצע טאג, און איך זאג פאר יעדעם איינעם, קלינג מיר נאך 8 אזייגער ביינאכט. אבער איינמאל איך קום אהיים, מיין קינדער, איך לייג מיין קינדער שלאפן, דאן קען איך focus ן אויף דאס דעם. איז א גאנצע לשם שמים. גאנצע לשם שמים, ס'איז חסד, ווייסט מיין, נישט אלעמאל קען איך אויפהייבן phone, קיין סאך מאל מענטשן קלינגען נאך 8 אזייגער ביינאכט, אבער זיי ווייסן, זיי לויפן מיר נאך אפאר טעג. So, דו זאגסט, אז דו ביסט די צווייטע טאג פון די שבע ברכות ביסטו ארויסגעגאנגען ארבעטן? ניין, צווייטע טאג פון שבע ברכות, basically פאר מיין חתונה איז געקומען צו פארן בערל קליין פון ארץ ישראל, פאר די וואס קענען פון די בעלזער עולם. און ער האט מציע געווען דעמאלטס פאר איינער וואס איז געווען ביי מיין חתונה, אז איך בין געזאגט, ער זוכט א ארבעטער, איך האב דא א גוטע ארבעטער פאר דיר, האט היינט חתונה. און צווייטע טאג שבע ברכות האבן מיר אנגעהויבן רעדן, איך האב מיך געטראפן אין בית מדרש. און So, די job interview געווען צווייטע טאג שבע ברכות. Job interview שוין געווען. Hershey Danziger. Hello and welcome. Europeans speak slowly, maybe they are more deliberate. זיי יאגן זיך נישט. זיי יאגן זיך נישט. אין אמעריקע, New York especially. No, let's get it done. We got no time. Gang 98. Hello and welcome. How was you? How was your day? און צווייטע טאג שבע ברכות, א האלבע interview, נאך חתונה געווען א proper interview. איך האב געזאגט, געב מיר א וואך צייט, איך דארף קענען מיין ווייב, א וואך צייט דארף איך זי קענען. קוק, דער חברה-מאן, דו העכער מיר, דו. קוק ווי ער גיט זיך אזא שמייכל אונטער. אדער מיר. חתונה געווען א proper interview. איך האב געזאגט, געב מיר א וואך צייט, איך דארף קענען מיין ווייב, א וואך צייט דארף איך זי קענען. און א וואך שפעטער בין איך אנגעהויבן ארבעטן. So, אונז זעען אסאך היינטיגע צייטן ביי אינגעלייט אז מען האט חתונה, מען טראכט נאך אפילו נישט פון קיין job. דאס הייסט, קודם כל, לאמיך חתונה האבן, לאמיך גיין honeymoon, לאמיך זיין מיט מיין ווייב א חודש א האלב, זאל דער טאטע העלפן, די שווער העלפן, מען גייט זיך גיין אנהייבן זוכן א job, מען גייט זיך pick ן עפעס וואס איז פאסיג, וואס איז מכובד'יג. ווי האסטו גענומען די, דאס אז איך מיט, ניין, די ערשטע זאך וואס קומט אונטער, איך גיי פאר דעם? איך האב נישט געוואוסט דא אזא זאך, ווי מען ווארט פאר א חודש, און מען יאגט זיך נישט. נארמאל איז עס ווי א דירה. No? ווייל איך האב מיך אנגעקוקט, I mean, איך בין נישט קיין כולל אינגערמאן. איך האב מיין חברותא ביינאכט, אבער איך זע נישט די דאך פון כולל, איך ווייס ווי די דאך פון כולל זעט אויס. איך האב מיר אלעס געוואוסט, איך האב נישט געוואוסט אזא זאך. This is confusing. I guess איך בין פון די אלטע generation, עלטערע generation. גיין ארבעטן. און איך בין אייביג געווען א workaholic. אין ישיבה בין איך געווען א workaholic, איך האב געהאט מיין jobs געמאכט אין דער זייט אין ישיבה. און זיצן אינדערהיים איז נישט קיין תכלית, איך בין אויפגעוואקסן מיט דעם. יעצט איך זע עס אסאך. ביי מענטשן וואס עס קומט בין הזמנים, בחורים זיצן אינדערהיים און דאס, טאמער עלטערן נעמט די בחורים גיין ארבעטן אין די warehouse אדער אין א office, 2 days, אפילו basic work, automatically וואקסט די אויף. Tone up training. Hello and welcome. יא, איין וואך צו קענען די ווייב. פיפ, פיפ, פיפ. ער זאגט דא א שטארקע point, אז ווען א טאטע נעמט א זון ביי בין הזמנים צו ארבעטן, train ט מען א מאן. איך האב געהערט די וואך א podcast פון PBD. ער האט אן, איך געדענק שוין נישט זיין נאמען. און יענער זאגט, אז ווען ער איז אויפגעוואקסן, האט ער נישט געוואוסט, אז מענער האבן jobs. א שווארצע און whatever. I'm saying like, ער זאגט אלע זיינע פעטערס קיינער נישט האט קיין job. So ער האט נישט געוואוסט, אז א מאן האט א job. ס'איז funny, ווייל שכל'דיג וואלט געזאגט, יעדער ווייסט. But נא, ער וואקסט נישט אויף דערמיט. So א טאטע'ס אחריות איז, צו נעמען דעם זון, צו ארבעט אדער מאכן ארבעטן, אלס בחור, אלס בין הזמנים, סתם אזוי. ער זאל זען די idea, מען ארבעט, מען מאכט געלט, מען קומט אהיים, מען דארף באצאלן. ס'איז א גוטע training. דו ביסט א workaholic, דו מוזט גיין ארבעטן. פילע אבער בחורים די נישט אלע קיין בחורים workaholic. זיצן אינדערהיים, ווייסט מען, מ'גייט ביי, מ'גייט סטאלן בין הזמנים מיט דאס און יענץ, קומט, מ'האט חתונה, יא, מ'איז relaxed, מ'טרעפן א דזשאב, מ'גייט אין. מען מיינט ס'איז בין הזמנים, מ'האט חתונה. כולל און דאס, איך בין אייביג געווען workaholic און איך קען נישט איינזיצן, איך בין א מענטש וואס איך קען נישט איינזיצן, איך מוז גיין ארבעטן, און איך דו מוז regret סט עפעס טון. נישט, און דו regret סט נישט אז ביסט געגאנגען ארבעטן גלייך נאך חתונה, וואס דארפסטו אויפגעבן א יאר צייט? Absolutely not. פארוואס נישט? I do. איך regret, I mean. Actually איך אויך האב געטאפט נאך די butcher, גלייך נאך מיין חתונה, straight after מיין חתונה, און looking back נאך 14 years האב איך חרטה. אבער צו גיין אין כולל? ניין, אז כ'האב מיך נישט געגעבן אביסל time, כ'האב מיך נישט געגעבן קיין האלבע יאר א יאר צו אריינsettle ען. מיין ווייב. איך פארשטיי נישט. אז דו האסט א דזשאב און דו קומסט אהיים פינף, איז נישט דא גענוג צייט צו settle ען? וואו דו דארפסט settle ען איינס נאכמיטאג? דאך צוריק גיין ארבעטן פון איר דזשאב פאר די חתונה, so וואס האב איך געדארפט settle ען? זיצן אינדערהיים ליידיג אדער? איך בין א ענגלישער, וואס איך בין געווען א ענגלישער, זיצן אינדערהיים און טון וואס און וועם משוגע נישט מאכן קיין געלט. וואס ס'קען נאר געווען פאר מיך אז אז איך האב חתונה געהאט, געענדיגט שבע ברכות, בום, איך אויך דריי וואכן געארבעט משוגענע שעות, און כ'האב קיינמאל נישט, כ'האב קיינמאל. אה, דאס איז different, אה, ער ווארפט שוין אריין משוגענע שעות, okay. קיינמאל נישט חתונה געהאט properly די ערשטע יאר, ס'האט מיר חתונה 2 יאר, ווייל איך בין גלייך געווען על עבודה, איך בין געלאפן, געטראפן א קאר, I was never properly at home, וואס א שנה ראשונה, ס'הייסט פאר reason שנה ראשונה. יא, 100%. איך שפיר נישט אז איך אבער פון אנדערע זייט, פון אנדערע זייט. ער קומט פון ניו יארק, so ער האט גלייך געגאנגען ארבעטן. האט מיך עס גע settle ט, האב איך געוואוסט איין זאך, מוז קומען דא, און איך האב א responsibility. אלעס געזאגט, unfortunately, a lot of היימישע בחורים are afraid to work. I get it, I get it, but בין הזמנים, בין הזמנים. העלף, העלפן די טאטע, טון אנדערע זאכן, just to get the idea. מ'זאל עס encourage ן. איך דארף feed מיין family, I gotta do, איך באקום דארף, איך בין געגאנגען ארבעטן. צווישן מיך debate איך, האב איך געמאכט די right move, איך האב געמאכט די wrong move. צו דינען. Well, the right move, יא, ווייל דו האסט געהאט א family און דו דארפסט support ן א family. So, you did the right move. נישט. איך פאר develop נישט די חרטה, no. I mean. אלזא, עס ווענדט זיך אויך, עס ווענדט זיך כאילו, יעדע אינגערמאן מאכט חתונה, of course, מען דארף dedicate ן צייט פאר די relationship. 100. פון 5 אזייגער נאכמיטאג, פון whenever דו finish ט ארבעטן, 3, 4 שעה א טאג. Percent no doubt. So ס'ווענדט זיך וויפיל שעות דו גייסט געבן, אבער דו גייסט ארבעטן יעצט פון 9 אזייגער אין די פרי ביז 10 אזייגער. Brooklyn. Hello and welcome. How you doing? PNG laziness? Ah, I don't think so. I don't think so. ביינאכט, of course it's unhealthy. But אויב דו טרעפסט א נארמאלע settled job, נארמאלע שעות און דו קענסט dedicate ן אלע evenings, זיין דערהיים און פארברענגען אביסל weekend, I don't think it's a problem. איך האב געהאט מיין שעה break אינמיטן טאג, יא, ווייל אין די end of the day שטייסט ביי 6 אזייגער, גייסט דאווענען 7 אזייגער מיט סמעדי, 8 אזייגער ביסט שוין אין ארבעט, דו מוזט האבן א break אינמיטן. So פלעג אהיימגיין מיטאג צייט פאר שעה break, וואס פונקט געלונגען אז מיין ווייב איז דעמאלטס אהיימגעקומען פון one job פאר זי געגאנגען צו די צווייטע job. So איך האב מיך געטראפן מיט מיין ווייב יעדן טאג פאר מיטאג, עס איז געווען א proper שנה ראשונה. אבער I really enjoyed the time, ווייסט מיין גיין ארבעטן. ביסטו probably ביסטו ביסטו מאן ביסטו probably געווען די איינס פון די הונדערט וואס מאכט נאך די move. יא, listen, איך האב געהאט מענטשן אין sequence ווי, ווייסט מיין, איך האב געהאט ביידע סארטן, איך האב מענטשן sequence ווי גייסט ארבעטן אזוי נאך חתונה אין א butcher מיט גוים מיט דאס. שפעטער געהאט מענטשן. מיט א butcher מיט גוים. דאס איז יענעמ'ס problem. יענעמ'ס problem. מיט butcher, מיט גוים? Well, איך בין זיכער, אז עס אים געגעבן א degree in science. אז יעצט קען ער גיין ארבעטן אין א lab. But, איך קען שוין, דארף ער ווערן א שדכן. איך מיין א butcher. כל הכבוד, ווייסט מיין, you do what you gotta do. Yes. Now, עס זענען זאכן ביי מענטשן אז זיי האבן אין זיך די entrepreneur חלק. מ'האט זען ביי דיך, דו האסט געעפנט די Joblet, זאך, שפעטער מיט די groups, האסט אויך פרובירט קומען side זאכן. עס איז אסאך מאל ביי מענטשן זעט מען, אז אויב זיי האבן די חלק אין זיך, ס'פאסט זיי שוין נישט צו גיין, צוריקגיין, ווייסט, איך מיין, ארבעטן, זיין אן employee ביי א צווייטע. נישט נאר האט עס די מיט פאסן. פאסן קען זיין א עגאיסטישע זאך, וואס איז, but אסאך מאל איז אויך דא, ווען דו graduate סט a certain level, קענסטו נישט אראפגיין. איז נישט דא אן, אזוי ווי אן הלכה אדער א זאך, אז ווען איינער איז א עושר און ער פארלירט זיין געלט, דארף מען collect ן און אים לאזן לעבן די זעלבע lifestyle, די זעלבע standard. וואס איז דא א certain, ווען דו גייסט ארויף standard, דאס קען אויך זיין א זאך. די שאלה איז דיך פון דיין They still come home for lunch in England? I guess so. I guess so. I don't know. Experience, דו זעסט עס אויך אלס א ביי מענטשן וואס contact ן דיך אדער מיט מענטשן וואס דו רעדסט ווען ס'קומט צו jobs חלק, do you feel that that is an issue וואס exist אדער? So, איך זע עס אסאך, עס איז א issue ביי אסאך מענטשן, יא, נישט יעדער איינער ווייסט מיין feel comfortable צו גיין ארבעטן ביי מענטשן אדער downgrade ן אין געוויסע זאכן, ווי איך personally האב נישט קיין פראבלעם מיט דעם. איך האב שוין געטון גענוג זאכן אין מיין לעבן צו גיין ארבעטן ביי מענטשן, איך האב געהאט א טייערע קאר וואס איך האב געזען איך קען נישט afford ן, האב איך עס פארקויפט, געקויפט א ביליגע קאר. א נארמאלער מענטש, געהאט א קאר, געזען קען נישט afford ן, א טייערע קאר, עס פארקויפט. Nice. But besides for ego, obviously אויב ס'איז ego, פאטש דיך. און אויב ס'פאסט דיר נישט, ווען מ'גייט רעדן, דעמאלטס פאטש דיך. But איך פארשטיי, ס'איז דא אזא זאך ווי levels. That once דו own שוין א business און דו האסט מענטשן ארבעטן פאר דיר, מיט דיר, is the right way to say, and you're doing all that, איז שווער יעצט ארויסצוגיין. Because קודם דיין גאנצע lifestyle דארף זיך change ן. דיין גאנצע, ווען דו ביסט א מענטש מיט א business, usually דיין לעבן, דיין expenses זענען אסאך מער. אבער ס'איז דא מענטשן, יא, וואס ס'קען זיין א גרויסע issue. געוויסע וועגן, ווייסט, דיין business פארמאכט זיך אדער whatever, און what do you do Brooklyn, עכט איז מען אינדערהיים. צווישן lunch גייט מען ארויס ארבעטן. Next? It's very, it is very hard, און איך פארשטיי זיין א וועג, אז מען האט געהאט א business איז געפארן, ס'איז זייער שווער אין א וועג צו גיין צוריק ארבעטן ביי א מענטש. Mainly פון די COVID Also depend, perspective, אבער COVID, also depends on the age. איך מיין, איך וויל אין די נושא וויל איך אביסל אריינ dive ן שפעטער, איך מאך אביסל רעדן דארט אביסל personal experience, Cool, but איך וויל קודם אנפאנגען שפעטער צוריק, וואס גייסט מיר דערמאנען צוריק צו גיין צו די נושא, sorry. בלי נדר. יעצט, דו deal סט זיך גאנץ מיט מענטשן, יא. Okay? Deal סט מיט מענטשן וואס זוכן ארבעט, דו deal סט מיט מענטשן וואס זוכן ארבעט. יעצט, the fact of the matter איז, איך האב אויסגע check ט דיין job description, דו האסט צענדליגע מענטשן וואס זוכן ארבעט, דו האסט צענדליגע מענטשן וואס זוכן ארבעטארעס. וואס איז די problem דא אין שטאט? דו האסט א דער sound איז זייער א רגע. פראבלעם. Hold on. איך האב נישט געוואלט stop ן ביי נישט א שיינע image פון אים. ס'sound ווי England איז זייער קליין, יעדער איינער קענט זיך. ס'איז נאך די אלטע מינע, הא? ס'איז שוין זאכן זייער גרויס דא אין New York. So. Unfortunately. יעצט ס'איז דא, לאמיר נאר נעמען בעלי בתים. ס'איז דא בעלי בתים. Meaning to say, אז דאס איז גייט זיין מער drawn to England, מער צו זייער וועלט. Unfortunately, עס געבן נישט קיין chance פאר אינגעלייט צו שיינען. איך האב למשל געהאט א בחור יענע וואך וואס איך האב מיך געמוטשעט א לאנגע צייט צו אים אריינלייגן א job. ברוך השם האט ער אריינגעלייגט אין א job. יעצט, צו ווען א באלעבאס האט געזאגט, איך גיי אים געבן א chance. דער באלעבאס האט אים אנגענומען אלס א ארבעטער, ער האט אים געזאגט, איך גיי אים געבן א chance צו שיינען, doesn't matter אויב ער קען די issue, יענע issue, doesn't matter what. און וואס פעלט דא אין לאנדאן איז, אין ענגלאנד, איז וואס איז אנדערש אין אנדערע פלעצער אין די וועלט, Passion? Opportunity פאר Compassion? געבן פאר מענטשן, you know, Compassion. קיינער נישט Take a געבוירן gamble on someone. יא, exactly, קיינער נישט געבוירן מיט, איך פארשטיי, מענטשן האבן שוין גענומען gambles, זיי האבן זיך אפגעבריט אין לעבן. וועגן דעם בין איך דא אסאך, וואס איך advise אסאך מאל מענטשן, אז איך זאג א נאמען פאר א באלעבאס, דעם דער ארבעט האלט איך קען זיין גאנץ גוט, ווייס איך וואס איך רעד. יא, but איך וואס האב שוין געהאט די פארשטיי, but וואס זאלסטו expect ן פון באלעבאס, אז ער קען האבן א מענטש מיט experience, וואס האט שוין קוק, וואס האט שוין א work relationship, ער ווייסט וואס מיינט א ארבעט, ער ווייסט וואס מיינט א job. שפעטער נעמען עפעס א בחור וואס איז יעצט ארויסגעקומען פון ישיבה אדער פון כולל with zero experience, פארוואס So וויאזוי expect the society אז דער בחור גייט נעמען א job? So how about מען פאנגט אן אין ישיבה? מען פאנגט שוין אן פאר דעם, אזוי אז ווען ער גייט ארויס אין די field, קען ער. רפואה קודם למכה? ווער זאגט א big deadline? Expect סט פון א באלעבאס hire ן אזא מענטש? ווייל קודם נאכאמאל, ווען איינער run ט א חסד organization, פארשטיי איך. ער willing צו מאכן חסד, I can understand it, but פון איינער פארוואס? ביי א חסד organization וויל ער נישט נעמען איינער וואס איז experienced, אזוי דארף ער נישט זיין busy? מען קען נישט אנקאקן ביי א חסד organization? Run ט א business, ער וויל קיין איינקופט זיכער מאכן אז אלעס איז געמאכט ריכטיג. Why should a באלעבאס So קודם כל ס'דא business Sounds like Europeans have too much ego. פאסט נישט attitude. זיי האבן גערעדט דערפון, yes. זיי האבן א סאך גערעדט דערפון, actually. In previous podcasts מיט אנדערע מענטשן פון England. ס'איז נאך זייער קליין England. So יעדער איינער קענט זיך, so מען care ט נאך עכט. מער ווי New York. דו ווילסט פארשטיי, אז דו ווילסט שנעל קיין איינער אן קיין experience, because you need to have experience with it. יא, אפילו ביי אונז אין ארבעט, ווייסט, איך לערן אין ארבעט מארגן, געוויסע זאכן גיי איך שוין קיין experience. ווייל ס'איז א זאך וואס די mission Boss your Nation. Experience. איי, איינער האט דאך אויסגעלערנט, איינער געווען דער ערשטער וואס האט Hello and אויסגעלערנט. Welcome. But sometimes experience comes with learning yourself, whatever. יעצט דא businesses האלט שוין באצאלן הויכע wages, unfortunately. Exactly. דו האלטסט נישט ביים באצאלן פאר די experience, but דו ווילסט יענער זאל קומען מיט Harvard degrees. You know what I mean? גייסט נישט באקומען איינער וואס האט experience פאר אזא wage. So you might as well take someone who doesn't have much experience, train him up, and eventually, not only that, ווייל איינער מיט experience אסאך מאל, ער קומט ארבעטן מיט דיר א יאר, 2 יאר, 3 יאר, און ער גיין אליינס אדער ער אנטלויפן. דו ווילסט האבן איינער long term זאך, נעם איינער וואס האט ווייניג experience, בוי אים אויף, און בוי אים אויף אין א וועג, וואס ער זאל ווילן בלייבן ביי דיר אלס ארבעטער. איינער האט מיר אמאל דערציילט, עפעס א באלעבאס האט געפרעגט, א חבר, צוויי חברים האבן געהאט businesses. און איין חבר פרעגט אנדערע, זאג מיר, וויאזוי ווייזטו פאר דיינע ארבעטער, אז דו care סט? די איינער זאגט, איך ווייס נישט. איך simply care. So די What type of experience is he talking about? In general, any type of experience. He's not saying, we're not, he's not talking any specific ארבעט. ער רעדט נישט פון א specific line. דו אלס א אנגעשטעלטע, דו ארבעטסט ביי City, what is making you stay? ווייל איך קוק אן דיך מיט געוויסע אנדערע חברה אלס א role model פאר חברה, וואס זיי האבן consistent jobs. יא, שוין לעצטע פאר יאר ביסטו דארט, ביסט loyal. און איך קען געוויסע זאכן וואס דו טוסט אז די compromise אין דיין personal life to your job, to your business, to your boss, יא? What is driving you אז דו ביסט נאך דארטן? אז דו ביסט By the way, ס'איז א משוגעת, מען זאגט די ווארט, נישט קיין משוגעת, איך פארשטיי עס, אבער מען דארף ארויסנעמען די ווארט boss. ווען דו ארבעטסט פאר א מענטש, איז ער נישט דיין boss. ער איז דיין employer. דו גיבסט אים דיין צייט מיט ארבעט און ער באצאלט דיך דערפאר. יעדער מאל מען זאגט boss, boss מיינט אז ביסט נישט ביסט א slave. דארף ארויסנעמען די freaking ווארט. Alright? דארף ארויסנעמען די ווארט. Boss. נישט דיין boss. Passionate about the business, דו ווילסט געבן אלעס אין די business. Not talking about professional fields. נאכאמאל, אז דו פילסט וואס דו ווילסט א professional, קענסטו נישט האבן איינער פון ישיבה. פאר יענע business, פאר יענעמ'ס business. So קודם כל, ווייל איך האב שוין געהאט מיין אייגענע business אין לעבן, whatever, איך האב מיך גוט געבריט, so I know what the feeling is like having your own business. און איך בין נאך נישט ready צו גיין האבן מיין אייגענע business. איך האב שוין דארט יעצט 4 יאר. איך האב נאך נישט געהאט קיין איין טאג אין מיין לעבן, וואס איך האב מיך אויפגעוועקט איין אין דער פרי און געזאגט פאר מיין ווייב, איך האב נישט קיין נערוון צו גיין ארבעטן. Besides, if I felt sick or if I wasn't well, I never had a day which I called in, I'm not coming in because I can't, I'm stressed or whatever. ס'איז שוין א זאך ביי מיר. יעצט, I enjoy the job. וואס, מען קען אנקאלן א boss און זאגן, אז איך קען נישט היינט אריינקומען, ווייל איך בין stressed? Come on, איך move צו England. יעדער דינסטאג בין איך stressed. What's happening? Sam? Wham bam. Hello and welcome. How was your day? It looks after me. באצאלט, נארמאל באצאלט באצייטנס. איך האב מיין positions in the company, וואס איך האב full control of, גייט דא מיין position, מיין decisions. I enjoy the job. It's a good company. It's a nice environment. Why shouldn't I want to stay and work with someone? So am I right to say אז דו feel security דארטן? Is that the 100%. reason? So it's about security I ביי דיר. Feel security. Value as well. I feel valued. Yeah. People who know Zalmi, you know, I mean, he looks after you. He values who you are. And there's no reason for me to want to leave tomorrow. Yes, maybe in my own business I can make a lot more money, but וואס דאס זאגט מיר headache אויך. So, So איך מיין דאס איז א point פאר מענטשן וואס employ מענטשן, אז און איך פארשטיי אויך אביסל אויך, דו ביסט האסט clarity, דו ווייסט וואס דיין position אין די business איז, וואס איך find זייער אסאך מאל מיט רעדן צו מענטשן, אדער ארבעט טוט, דאס איז אז די ארבעט האט קיין clarity, וואס איז מיין job description, וואס טו איך? קומט אריין, עס מאכן accounts און עס מאכן, מען דאך דארף מאכן closer to the time, איך update וואס דאס מאכן, קומט אריין צו פרי פון 9 till 5, like, okay, איך האב יעצט 5 שעה, איך האב נישט וואס צו טון אין office, מיין boss וויל איך זאל דא זיין. And that's exactly where most employees run away after a year or two, maybe even less. Or where אויך איז א משוגעת, ווען מען hired איינעם, און איך האב שוין דאס אויך געהאט, מ'האט געמוזט האבן דער חברהמאן אין די office, ביי מיר, לעבן, א גאנצע צייט. פארוואס? Just, מאך די, לאז עולם, just גיי. האסט געענדיגט ארבעטן, enjoy דיין טאג. דאס מוז נישט דארט זיין. Penny. Thank you so much, Penny. Thank you for the super chat. For the gift membership. Business owners come after half a year, דו מאכסט נישט דאס, דו מאכסט נישט יענץ, איך בין נישט happy, פארוואס? ווייל דו האסט קיינמאל נישט געמאכט אן official און אלעס גוט האט עס באקומען. What a swing and a home run. Grand slam, I tell you. Welcome, אלעס גוט. Job description מיט אים. איך זאג עס אייביג פאר בעלי בתים, איך זאג עס אייביג פאר ארבעטער. ארבעטער קלינגען אסאך מאל. איך געהאט לעצטנס איינער מיר קלינגען. Hey, offer מיר א job, א גוטע wage און דאס, פרעג איך אים, וואס איז דער job? ער זאגט, קום אריין און אלע זאג איך אים, don't touch it. גיי נישט ארבעטן פאר יענעם. חוץ נאר מיט דיר געבן א קלארע job description, גייסט נישט דארט אריין ארבעטן, ווייל איך קען דעם יונגערמאן, איך קען דעם באלעבאס, ס'איז נישט פאר דיך. אז דיר געבן א קלארע job description, this is the job description, קענסטו דארט גיין ארבעטן. יעצט, The problem איז, ווען מען וויל נעמען advantage פון איינער, וואס ארויסקומט פון ישיבה, וואס האט נישט קיין education, וואס האט נישט קיין experience, האט נישט גארנישט, ווייסט ער נאר, דו קענסט נעמען פון אים advantage, דו ווייסט נישט פונקטליך, ווי דו גייסט נעמען פון אים advantage. און מען געט דיר נישט קיין position. מען זאגט דאס דאן, זיי אין די office. Eventually with the time, די וועלן געבן נאך positions in the business or more responsibility, no problem. מען קען רעדן, אמאל דו דארט קענסט אריינווארפן אן extra task אין די וואך. ס'מיינט נישט, דו מוזט יעצט מאכן נאך געלט, ווייל דו האסט אריינגעווארפן extra task. עס געבן נאך אביסל פאר די באלעבאס. אבער before you go into any job today, you have to have a clear job description. וואס איז מיין job in the business? Now, עס קומט צו די type of jobs, Kelly. איך קוק, מענטשן דארפן פארשטיין, די WhatsApp group, ס'איז נישט אז ס'איז דא איינער וואס האט א WhatsApp group, post אביסל jobs. דאס איז actually שליחים. שדכנות וואס דו דארפסט טון. און דאס איז, מסתמא, איך ווייס נישט, ווייל איך זע אביסל replies און responses וואס דו באקומסט פון מענטשן. מסתמא, at least, ווייס איך מיין, איין, צוויי מענטשן, וואס דו שאפסט jobs א וואך, אויב נישט מער. יא, more or less, יא. So, דאס איז, מען דארף Kelly, קודם כל פארשטיין, וואס דער מענטש זוכט, וועלכע ארבעט ער זוכט, שפעטער פון דער מענטש זוכט די job, וואס איז ער פאסיג פאר, וואס קען ער זיין גוט אויף. יעצט, איך פיל אלעמאל, דא אין לאנדאן איז דא א שטיקל issue, ווייל אין אמעריקע איז זייער, זייער נארמאל. איך גיי גיין ארבעטן physical, ס'איז נישט קיין בושה, ס'איז נישט קיין דאס. דו פילסט דער challenge דא אסאך מאל, אז א company זוכט א employee, און דו האסט א list פון מענטשן, וואס זוכן jobs, און ס'פשוט, יעדער איינער זוכט א specific kind of job. 100%. So, איך האב למשל, ווי שנעל ער האט responded פאר דעם. Wow. So I guess is we're looking back in time. We're looking back in time. איך דענק, ווען ארבעטן איז געווען נישט נארמאל. איך דענק, ווען חתנים האבן אנגעהויבן ארבעטן, איז געווען אזוי ווי, okay, look the way. ער איז שוין א חתן, שוין, מען קען שוין נישט ווארפן פון ישיבה, האט שוין anyways חתונה next זמן, you know? Easy, אבער זיסע לעכטיגע נאכט, שכוח פארן דא זיין אפילו א מינוט. Our main list איז פון בעלזא אין end of day. אבער ווען דא דא organization אויף חסד, דא מען ווייסט פון דעם, יא, אלע די ווייסט זיכער. Ja. און איך בין זייער involved דארט אין די jobs. I mean, אמאל איז געווען גאנץ שטיל. זייט איך האב אנגעהויבן מיט די גאנצע jobs group, זיי האבן מיך אריינגעשלעפט אין די גאנצע נושא פון jobs דארט אין די לאמיר office. לאמיר רעדן מיט דאס רב חסד, just to explain. So רב חסד organization מענטשן אין בעלזא, זיי העלפן ארויס מיט חתונה מאכן, מיט weekly expenses, if it's shopping, if it's therapist, if it's חתונה מאכן, whatever it is. און די נושא פון jobs, די מינוט צוזאמען געזען, איך פארוואס העלפט מען נישט ארויס בחורים? בחורים נאך פאר די פיר קודם למכה. This is like, פארוואס העלפט מען דאס נישט ארויס? בחורים זאלן האבן jobs, פארשטיין, צוגרייטן. What is this? א ביסל מיט jobs, און אנגעהויבן אריינצושלעפן די נושא, און איך זיץ מיט זיי אין meeting, איך פרוביר זיצן מיט זיי אין meeting יעדע 2 וואכן, מען גייט איבער אלע נעמען וואס שטייט אויף די list. So מיט זיי למשל האב איך געמאכט א, ס'איז געווארן צו messy, ווייסט מיין, איך האב א Google Sheet מיט share דאס. איך האב נישט געהאט אלע information פון אלע אינגעלייט אדער אלע פרויען וואס זוכן, אלע מיידלעך, אלע בחורים. So איך האב געמאכט א link פאר זיי, פאר די office, וואס אפשר eventually איך מאך פאר יעדעם איינעם. און יעדער איינער דארף אויספילן דעם link. וואס פרעגט מען? פרעגט דארט די age. איך פרעג נישט די פונקטליכע date of birth. I just ask the year of date, year of birth. So איך ווייס בערך וועלכע age מענטש ער איז. ביי וועם איז איידעם, וועם שניר זיי זענען, whatever. און זיי דארפן געבן דריי options פון וואס זיי זוכן. Brooklyn, איך וועל עס איבערלאזן צו די קלוגע, צו די גרויסע קלוגע, וואס האבן געמאכט די system. וויאזוי? לאמיר זאגן, א ראש ישיבה זאל זאגן פאר א טאטע, ניין, דיין זון זאל גיין ארבעטן. But ער זאל אריינקומען 3 אזייגער נאכמיטאג. פאר א שיעור. אדער, other things, computer classes, English. לערן דאך אויס ווי מען drive ט א high-low, ווי מען שניידט האלץ. Do that. We could please open our organization to help בחורים. Ah, אלעס גוט. אלעס גוט. So קענסטו זאגן נאר office. נאר office. גיב מיר, אפילו דו זוכסט נאר office, זוכסט admin office, זוכסט accounts, זוכסט דאס. די זאך איז, אז ס'דארף נישט זיין קיין organization, ס'דארף זיין די גרויסע leaders, זיי דארף מען ארויפקומען. אזוי ווי ווען מען געמאכט די חתונה, די, וויאזוי הייסט דאס, די חתונה plans, פאר די supposedly ארעמע מענטשן, דארפן קומען די עשירים און מאכן חתונה plans, מיט די ארעמע חתונות. אויך. ווייזן, אז ס'איז נישט קיין בושה. איך דענק אין מאנסי געווען א, ס'איז נאך אלץ דא, די Shiloh's Kitchen, אימער געבעטן מענטשן צו קומען עסן געהעריג, אז מען זאל מאכן פיל מענטשן comfortable. איך בין געגאנגען דארט עסן. און מען מאכט עס נארמאל, אז בחורים גייען ארבעטן אין, I don't know, מען ברענגט אריין א social worker, איינער וואס פארשטייט חברה, און מען פאנגט אן פרעגן בחורים. איך האב געהאט דא א conversation מיט איינעם, ער איז 15 יאר אלט, דא ביי א neighbor, ביי א barbecue. איך פרעג אים, האסטו any hobbies? ווייסט ער, ער ווייסט גארנישט. ער ווייסט איין זאך, ער איז אין ישיבה, ער האט iPad, אלזא נישט א iPad, עס איז א MP3, וואס איז hacked, און ער קען watch ן דערויף זאכן. That's it. ער האט נישט גארנישט מער אין life. ס'איז משוגע. און שפעטער זאל מען זאגן, טאמער זיי האבן זיך עפעס געלערנט. און פאר די מענער דארף מען זאגן, טאמער זיי האבן א license, full UK אדער automatic. If a Rosh Yeshiva says that, I think the yeshiva will be three quarters empty. דאן גייט, דארפן זיי נישט דארט זיין. דארפן זיי נישט דארט זיין. אז איך נעם ארויס א gun צו בחורים, איך זאג זיי, מיר זיצן אין ישיבה, און איך האב 150 בחורים. איך גלייב נישט מענטשן זאגן, wow, קוק אן די success. ניין, מיר זאגן, לייג אוועק די gun און לאמיר זען, וויפיל וועלן בלייבן. און טאמער זיי זוכן part-time אדער full-time. It just gives me a bit of clarity, ווי מיט וועם ארבעט איך דא. פארשטייסט? און דאס האט מיר אסאך געהאלפן אין clearing the list, און אראפרוקן אינגעלייט פון די list לעצטנס, אדער פרויען, whatever. ביידע. און ווי challenging איז עס צו convince ן א מענטש צו גיין אסאך מאל פאר א physical job, וואס ווען בעצם וויל ער זייער challenging. איך האב למשל יעצט א יונגערמאן אויף מיין list, וואס איך ווייס קלאר, ער האט נישט געמאכט פאר office. כל מיני סיבות. און זאג די סיבות. איך מיט שוין צו אים טרעפן א job, ווייל ער וויל specific די office. ער זוכט נישט דווקא office, ער קען אויך באשטיין physical, אבער עס קומט צו א געוויסע job וואס איך האלט קען זיין זייער גוט פאר אים, and he wouldn't take it, ווייל ער האלט עס נישט פאר אים. יעצט איך ווייס אז עס איז פאר אים, ווייל איך האב שוין גערעדט מיט אנדערע מענטשן וואס קענען אים גוט. So, איך האב א יונגערמאן צו reach out מיר לעצטע פרובירט צו העלפן, יונגערמאן, וואס האלטסטו, וואס קען איך טון דא? So I said, this and this is a job פאר אים. איך האב וואס מיינסטו צו זאגן ביי דעם Brooklyn? You're going back in the same circle again, cross, cross, cross. דעם די job available פאר אים. You just need to have a right word with him. So זאג מאל, דו מיינסט, ס'קומט אז מענטשן האבן peer pressure פון friends, מענטשן peer pressure פון די Shmili Z. Hello and welcome. I don't think we ever saw you here. You new here? Well, welcome, welcome. How was your day? אבער פון שווער און שוויגער, טאטע, מאמע. 100%. די זאכן? Both, יא. וויאזוי קען מען דאס טוישן? וואס טוט מיר וויי? יא, און ווי געזאגט, איך דענק, ווען איך האב מיין ערשטע job אלס מנקה. איך בין אנגעקומען, צום די קליינע פעפערקארן גיי שלעפן בהמות. מען האט חוזק געמאכט פון מיך, יא. ווי קענסטו שלעפן בהמות? דאך פיצי, איך בין נאך דער נאך דעמאלטס, איך בין skinny. און איך האב געזאגט, איך דארף ברענגען פרנסה. איך gotta work. איך יא די זעלבע. און איך קען נישט זאגן איך זעה אינגעלייט דרייען זיך. מענטשן מאכן חוזק. איי איי איי. מען פרייט זיך מען קומט. מען מאכט חוזק פאר א מענטש וואס וואס האט decided, נישט decided, whatever, גייט ארבעטן צו קענען ברענגען געלט פאר זיין משפחה. Just imagine. וואס איז ego? מענטשן פאסן נישט נעמען Nice, Shmili. Nice. Nice קיין seeing. job אין א bakery אדער אין א grocery אדער זיין א site manager. וואס האלט זיך פון מענטשן פון נעמען jobs? איך האלט אז איך מיר א זאך וואס איך ווען איך זאג פאר א מענטש גיי ארבעט דו דאס פאסט מיר נישט. וואס הייסט ס'פאסט דיך נישט? Problem איז ווען דו זאגסט מיר אז ס'פאסט מיר נישט און דו האסט knowledge אין accounts אדער האסט דו קענסט גוט computers און דו ביסט טאקע ready צו גיין זיצן. זיי דארף מען אויסלערנען, חברה אין ישיבה, computers. 2, 3 שעה א טאג, computers. Certain מוסדות נעמען געלט פאר computer classes. They should just start giving it. My day was alright, Shmili. My day was okay. שעה in front of a computer, fine, no problem. איך ארבעט אין office, אבער די זיצן דאהיים און איך פרעג דיך אויב דו קענסט QuickBooks אדער דו קענסט basics Excel און דו זאגסט מיר ניין, דו קענסט שוין אפילו קיין computers. דו ווילסט, וואס ווילסטו טון? ווי ווילסטו גיין ארבעטן? So מען דארף אויסלערנען אין ישיבה QuickBooks מיט די אלע זאכן. At least געבן א class און זאגן, אז דו ווילסט, קענסטו גיין. איך מוז אויך מסביר זיין די בחורים, אז דו האסט זאכן ווי bills, איז דו האסט זאכן ווי דו גייסט חתונה האבן, דו גייסט דארפן צאלן rent, דו גייסט דארפן טון די אלע זאכן, גייסט דיך דארפן אויסלערנען די זאכן. מוזט נישט. מוזט נישט, מוזט נישט גיין צו די classes. קענסט ווייטער ארויפפארן די road. And דאס טון קומען צו עס ווערן עלטער. עס דאך זיין פונקט אזוי ווי דו האסט קיינמאל נישט, אזוי ווי מ'וואלט נישט געגעבן, וואס ווייטער געלערנט. א האלבע יאר שפעטער זיצן נאך אלץ אינדערהיים און אין די צייט האבן זיי געקענט נעמען זיבן Exactly, Penny. Why not basic business literacy? Exactly. courses, וואס זיבן זיי זאלן נישט courses. גענומען. שפעטער האבן זיי שוין בייס פראבלעם, whatever, איך דארף שוין אריינגיין, דו גענוג therapists קען דיר זאגן וואס איך האב שוין גערעדט מיט therapists און נושא. אבער ס'איז א big problem. So וואס איז די solution? Solution איז ווי קען מען דאס טוישן? Solution איז פאר יעדן יונגערמאן איז קודם כל, ווי לאנג דו קענסט גארנישט, דא courses available א גאנצע צייט. ס'דא courses, ס'דא Forward, ס'דא אין Lubavitch דא, ביי אונז אין רב חסד מאכן אסאך courses פאר אינגעלייט. איך זאג פאר אינגעלייט. פארוואס געט מען אינגעלייט? וואס איז די זאך אינגעלייט? פארוואס געט מען פאר אינגעלייט? פארוואס געט מען נישט פאר בחורים? נאך פאר מען ווערט אינגעלייט. ס'איז אזוי ווי איינער drowned, און דעמאלטס גייט מען אים געבן lessons צו שווימען. יעצט drowned ער, יעצט נעמען מיר ארויס. ווען ער איז יונג, לערן אים אויס צו שווימען. קודם גיי ארבעטן. יא, ס'איז אפשר טאקע נישט דא גענוג physical jobs available, ווייל רוב physical jobs איז דא available יעצט אויף די market איז אלעס groceries. יעצט groceries איז א עקסטערע נושא פאר זיך, ווייל איך בין געווען לעצטנס אין אמעריקע און געגאנגען קוקן אפאר groceries טאקע, און איך האב גערעדט דארט מיט אפאר בעלי בתים פון groceries, און זיי מוטשען זיך אויך, עס איז נישטא קיין היימישע אינגעלייט וואס זאלן ארבעטן דארט אין groceries אויך נישט. איך מיין אריינקומען. Makes sense. Makes sense. שטעל דיך פאר, איך דארף ארבעטן אין א grocery. מיין ego would be shot. But אז the pay is good, then maybe. אז דו ווערסט compare, אז דו compete מיט ספאנישער, וואו קענסטו compete ן? דער ספאנישער האט נישט שבת, דער ספאנישער האט נישט קיין מנורה, דער ספאנישער האט נישט קיין פסח. וואס האט דער ספאנישער? Compared צו דיר. האט נישט קיין אתרוג. האט נישט קיין שכר לימוד, plus taxes פאר school taxes. Kosher Service אין מאנטשעסטער. עס איז געווען א נחת צו זען. חסידישע, מאנטשעסטער, יא. פארוואס? חסידישע אבער? אינגעלייט, איך האב געשעפט א נחת, מען אריינקומען חסידישע אינגעלייט מיט די וואלנער ציצית מיט זאכן, מען פאקט shelves, מען פילט אין די candies, מען שלעפט פלייש. א team פון וויפיל חברה? 70 חברה דארטן? יא. Mainly חסידישע? האסט עס דא אויך, גייסט דו אריין, Hype האסט דו היימישע אינגעלייט און אבער וויפיל? האסט נישט דאס זאכן, נישט גענוג. אבער אין מאנטשעסטער, קומסט אריין צו Grodzinski's, די אלע גויטעס מיט גוים דארטן, וואו איר קענט זיי געפאקט מיט אידן. 100%, גייסט אין אנטווערפן, נישט קומסט אריין אין קאמא, אלזא קענט זיין אידן. קומסט אריין אין קדימה, האט אלט Seltzer guy. גוטן זי נאכט. How you doing? My day was alright. How was yours? האסט עס נישט. גייסט אריין אין אנטווערפן, האסט חסידישע פרויען, serve ן דיך אין די bakery, אין די groceries. נארמאל. The question is, וואס קען The Spanish have a Mexican border, which they run, which they don't even cross. דא טון אויפצווועקן די שטאט, ער זאגן אינגעלייט, גייט ארבעטן. איך האלט איך מיין ס'איז מער א fundamental problem פון די איך מיין, די עלטערע רבנים דארפן ארויסקומען און זאגן, מען דארף גיין ארבעטן. דער רב זון זאל זיך שטעלן ביי א register. Tradition פון דער שטאט. So איך האלט, עס קומט צוריק צו א problem, וואס הייסט, מענטשן, כאילו, די young generation זענען נישט Nice, אויפגעקלערט, וואס מיינט Seltzer. Financial נאכן חתונה. I started the grocery after getting a degree when I didn't find my first job. Nice, Benny. Good for you. Good for you. וואס דאס איז זייער שטארק, ווען איך בין לעצטנס געזעצן אויף meetings מיט Work Avenue, און איך האף, ס'איז נאך מיט וויאזוי איך זע עס איז, אז מען זאגט, אז מען ווייסט, אז ס'איז א ego issue, און מען גייט אריין אין ישיבה, מען איז מסביר פאר די בחורים, קוק, דו דארפסט נישט נעמען, דו קענסט ווייטער לערנען די גמרא, דו קענסט ווייטער גיין, down train. ווייל ווען דו גייסט ווערן עלטער, גייסטו דארפן נעמען א job. דו גייסט. און אז דו גייסט נישט קענען, גייסטו מוזן ארבעטן אין א grocery אדער drive ן א truck אדער א זאך, וואס ס'נעמט נישט צו שרייבן. And what's gonna be? Your ego is gonna be shot. So דו קענסט אריינגיין 2, 3 שעה א טאג און זיך לערנען QuickBooks, קענסט זיך לערנען accounting. אדער whatever, איך מיין נישט דווקא אנדערע זאכן. אזוי, ווען דו האסט חתונה, קענסטו אנקומען און זאגן, איך דארף א job, וואס איז דיין job? איך וויל מאכן computers, איך וויל מאכן דאס, איך וויל מאכן orders, whatever the case may be. Brooklyn זאגט, ס'פאסט נישט. Exactly, ס'פאסט נישט. ווילסט ברעכן די דאס, ווילסט גיין against די וואסער, דו ווילסט טון the right thing, דארפסטו דאס טון, ס'פאסט יא. דער רבי זאל אויך כאפן זיין זון און זאגן, דו גייסט ארבעטן אין א grocery. דיין פליכט, פליכט, what a word, דיין זאך, תפקיד, איז צו ברעכן די וואנט, דער רב'ס זון, דער דיין'ס זון גייט יא ארבעטן אין א grocery. That's it. ער וועט זיין אן ערנסטער אינגערמאן, ער גייט אראפקוקן, גייט נישט קוקן אויף די פרויען. And that's it. זיין, זען וואס מען קען טון ווייטער דא אין Stamford Hill. It's more embarrassing to not pay bills. Yeah, און צו בארגן פון די שוויגער אדער בארגן פון די מאמע. זיי גייען דא אויפמאכן די office אין Stamford Hill very soon. מיר זיך push ן די ריכטיגע מענטשן אויף דעם. Eventually וויל מען וואקסן זאכן, אבער איך האב גערעדט מיט זיי דערנאך, זיי האבן גערעדט אז פאר מען גייט טון מער, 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 דארף מען צוריקגיין א step, מען דארף אריינגיין אין די ישיבות, מען דארף אריינגיין אין די SEMs, און רעדן די importance פון financial, נאכן חתונה. הערסט דאס? הערסט דאס? א נארמאלער מענטש, א נארמאלער freaking מענטש. מיט זיי דערנאך, זיי האבן גערעדט אז הער. פאר מען גייט טון מער, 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 דארף מען צוריקגיין א step, מען דארף אריינגיין אין די ישיבות, מען דארף אריינגיין אין די SEMs, און רעדן די importance פון financial, נאכן חתונה. Responsibility. Responsibility פון געלט. א היינטיגע בחור, אפילו מיך אליינס. ווען א בחור אין ישיבה מאכט געלט, יא, מען push ט נאך חתונה, איך וויל קויפן א הויז, איך וויל אויפמאכן businesses, איך וויל קויפן א car. דו כאפסט אפילו נישט, אז די מינוט וואס דו האסט אנגעטון די רינגל פון דיין ווייב, הרי את מקודשת לי, האסט געזאגט bye bye פאר דיין טאטע נאכן זיבן טאג שבע ברכות, און באגלייט צו די airport, bye bye. דאס איז your own life now, דו האסט באצאלן rent, דו האסט באצאלן bills, פון וואו קומט דאס? ווי אזוי ווי איינער האט מיר דערציילט, אז זיין ברודער האט חתונה געהאט, whatever. און נאך די rent, נאך די, מ'האט אלעס care גענומען. און נאך די ערשטע חודש call ט אים דער landlord, "Hello, איך דארף געלט." וואס געלט? ווי געלט? וואו טוט זיך? It's not a good idea, Brooklyn? Okay, ס'איז בעסער אויך צו רעדן נאכדעם. Sounds good. The problem is not making money. The problem is most don't know how to invest and grow future. דאס איז אויכעט, Sam. וויפיל חברה האבן געארבעט 5, 6 יאר און זיי האבן גענומען זייער געלט, and including myself, איך האב invested אין א business, ווייל איך האב נישט געוואוסט וואס צו טון. איך האב צוגעמאכט מיין business, איך האב דארט דערלייגט זייער, זייער א סאך געלט. ווען איך נעם די געלט, ווען איך invest עס אין די market, וואלט איך היינט געקענט זיצן אויף dividends. Meaning, אויף די return פון יענע investment. און נישט אן, קראצן. גייסט עס באדעקן. האסט אויסגעפישט אלע געלט וואס דו געמאכט פאר חתונה, whatever. דאס גייט דיך העלפן צו רעדן צו די Work Avenue, דאס צו רעדן צו די חינוך UK מיט די מחנכים, וואס מען als דארף מען קליין רעדן. קינד זאל מחנך זיין די קינד. Sam, איך ווייס נישט, דארף שול, but whatever. מען זאל לערנען. מען זאל לערנען די idea. מען זאל מסביר זיין. It's crazy. מיט Work Avenue- It's crazy, אז מען טוט דאס נישט. מיט Work Avenue האב איך זי גאנץ צום טיש. ווייל אז מען האט א ישיבה פון 100 בחורים, שטעל איך מיר פאר, אז אלע 100, יעדער איינער וויל לערנען מסכת סוכה. איך מיין, זעסט דאך, יעדער לערנט מסכת סוכה. זיי, פארשטייסט? דו אין Stamford Hill, I'm open to sit with anyone. און רעדן די נושא און גיין רעדן מיט פאר מענטשן. אבער איך האלט דארט קומט דער ערשטער step. קודם כל דארף מען רעדן וועגן financial. שפעטער דארף מען רעדן מיט די עולם וועגן ארויסגיין ארבעטן. איינער, נישט יעדער איינער, די עולם דארף פארשטיין, נישט יעדער איינער געמאכט זיצן פאר א computer אין א שול. יא, איך געדענק אין איינער פון מיין previous jobs, איך בין דארט געזעסן, איך האב אריינגענומען א יונגערמאן דארט. נאך די צווייטע וואך האט מיר געזאגט, "חיים, it was nice meeting you. I'm sorry, איך געב דיך נישט קיין notice, אבער איך בין out. I'm done. איך דארף א job אויפן גאס. ס'איז נישט געמאכט פאר מיך." און די זעלבע זאך איז אין די איך שטעל דיר פאר, מען ווערט דאס געוואר, פאר מען האט rent, פאר מען האט bills, פאר מען לייגט ארויף א רינגל אויף איינעמס פינגער, פאר די גאנצע זאך. הא? Industry. איך האב איינמאל געזאגט א פאר וואכן צוריק, take me out of the property industry. און די יונגערמאן, יעדע פרוי, איך וויל א job אין די property industry. מענטשן האבן נישט קיין אהנונג וואס ער מיינט. People don't know the pressure which you get. דאס קומט אויך פון peer pressure. מיין איך האב געהאט א discussion מיט א פאר וואכן צוריק מיט איינעם. איך האב געזאגט, אז זייער א סאך פלעצער מענטשן שטאמען פון ארבעט ווי מענטשן גייען wrong hunt אין די שטאט דא איז property. איך געב מיין חבר געקויפט א HMO, מיין בחור געקויפט. איך קען נישט גיין בית מדרש אין ביאלא שטיין דארט אין א קופקע און זאגן פאר קיינעם, איך own נישט קיין property. אבער איך האב געזאגט, איך פאס property איז נישט יעדער איז גוט אין property. דו אין Stamford Hill זאכן, מען דארף אריינטאנצן. זאג דיר, טאנץ אריין. איך זאג דיר, נעם געלט. איך פרעג איינעם, וואס איז חיים? ווער מארגן one man band? טאנץ אריין, קויף א piano, לערן זיך שפילן ביים חתונה. דו קענסט שפילן? נישט יעדער, איך מיין, נישט יעדער. Property איז א business, דו דארפסט עס קענען. אדער become a live streamer. און ס'איז דא א peer pressure. ווען איך אנקומען צו נושא פון peer pressure, איך זע זייער אסאך זאכן דא אין שטאט boil down to peer pressure. נישט טרעפן קיין job, peer pressure, טאטע מאמע וואס מענטשן גייען זאגן אויף מיך ווי איך גיי ארבעטן, איך געב אזא silly job. און מיין friends איז אין property, יעדער מאכט דאך HMOs און זאכן. איי, 90% פון די חברה מאכן נישט קיין געלט אדער האבן שוין אנגעקאקט 20 מאל און ווייסן נישט וואס זיי טוען. נא, איך מוז אויך קויפן. קויף א מאנטשעס, קויף עפעס קליין. דו ביסט נישט גוט אין דעם. נישט יעדער געבויט זיין property. ס'איז אזוי ווי, ס'דא מענטשן וואס flourish ן מיט א סאך pressure. When they have a lot of pressure, זיי flourish ן ווי משוגע. But די, זיי זענען נישט busy א טאג, ווייסן זיי נישט, וואס צו טון. איז דא מענטשן, פונקט פארקערט. מען דארף זיך קענען. און איך מיין, די בעסטע צייט איז, ווען מען וואקסט אויף, צו פארשטיין די זאכן. Rather ווען מען האט שוין די bills. נישט יעדע געבורט ארבעט אין א factory. דו ביסט גוט electrician. דו ביסט גוט, בוי דיך דיין business. 100%. יעצט, דאס דארף דער עולם וויסן. So, ס'דא די organization, איך בין personally, ס'דא חברה וואס טוען דאס יא אין די גאנצע וועלט. מען קען גיין אויספיגערן, וואו דו ביסט גוט אויף. פרעגסט מיך personally, איך האלט נישט. Seltzer, איך פיל אזוי ווי די רופסט עס די B2 און ווארפט מיט truth bombs. Hello. שוין, ווייל איך האב שוין געזען, ווי עס האט קאליע געלייגט פון מענטשן, וואס איך ווייס, זענען נישט געמאכט פאר געוויסע jobs, און מען האט זיי איינגערעדט, זיי זענען יא גוט, און קענסט גיין ביי hook און ביי crook, דו גייסט נישט קענען טוישן. חוץ אויב דו שיקסט א פסיכאלאג. איך האב שוין געדילט מיט אזא case, און it was a lot of work. יעצט, אפילו אינגעלייט היינט אדער פרויען היינט דארפן וויסן, קודם גיי ארבעטן אין א grocery, קודם גיי מאך געלט, און שפעטער, מיט דער צייט, לערן דיך אויס אין דער זייט, האסט זונטאג spare, האסט פרייטאג spare, מ'האט שבת אין די ווינטער האסטו א פאר שעה spare. נעם א קאמפיוטער און הייב דיך אן ארומשפילן. זיך אויסקענען גוט מיט קאמפיוטער, זען אז קאמפיוטער רעדט צו דיך און האלטסט דו ביסט א מענטש קען זיצן 9 שעה front פון א קאמפיוטער. No problem. גיי ארבעטן אין office. But till then, וואס האסט מען דאס אלעס דו פון זיצן? מען דאס אלעס געקענט prevent ן, אז מען גייט עס אין ישיבה. און but I'm gonna beat that horse. I'm gonna beat that horse א גאנצע צייט. ווי לאנג איינער וועט הערן די זאכן. ניין. און second of all, אויב א מענטש זאגט, ניין, איך ארבעט א גאנצן טאג און איך קען נישט מאכן ביינאכט side זאכן, well, ביסטו נישט גוט פאר properties. ביסטו נישט גוט פאר יענץ, ווייל יענץ, דארפסטו טון א גאנצע צייט, 24/7. און אז דו קענסט נישט, ביסט, belong סטו אין א job. מאכן געלט מאכסטו זיכער נישט. יא. איך האב געהאט א similar שמועס מיט א אינגערמאן א תקופה צוריק. ער זאגט מיר, ער האט זיך relocated אהער, און ער זוכט א job. האב איך אים געזאגט, זוך נישט די ריכטיגע job, קודם כל האב א job, ברענג אהיים א paycheck, אזוי האסטו די headspace און די צייט צו זוכן די perfect job פאר דיר. אבער אויב דו גייסט זיצן דערהיים, number one, דו פארלירסט געלט at the moment, דו מאכסט שוין Zalman Danzinger. Hello and welcome. ערשט מאל דו check סט אריין דא. Sam זאגט, every Monday and Thursday there's another business show, so open up either a flooring company or putting tiles or painting in the walls. Get. געלט, ברענגסט נישט אהיים קיין געלט. דאס איז אויך די גאנצע זאך. די עולם מאכט shows, א גאנצע shows, shows, shows. די עולם איז busy. יענע shows, מי shows, איך וויל נישט זאגן קיין נעמען, but yeah. און דו טרעפסט נישט קיין מענטשן. ביסט אינדערהיים. אדער ארבעטסט, גייסטו טרעפן מענטשן, גייסט רעדן מיט מענטשן, האסט אסאך גרעסערע chance אז דו וועסט טרעפן די ריכטיגע און די פאסיגע job פאר דיך. אז איינער וועט זען, wow, דו ווייסט וואס? ער איז impressive, ער האט potential, ער קען אסאך בעסער ווי אין די job, let me take you out of and give you an opportunity. You don't get that if you're not out there. ס'איז נאך אסאך מער, וואס מיר צולייגן, ס'איז נאך אסאך אסאך מער. אז דו גייסט אן צו ארבעטן אין any business, ס'איז א butcher, ס'איז א grocery, ס'איז whatever דו גייסט נאר טון, דיין ערשטע offer וואס מ'גייט דיך נעמען, און איך זאג עס אייביג פאר מענטשן, דיין ערשטע job, just טאנץ אריין. טראכט דערפון, דיין ערשטע job מיינט נישט גייסט בלייבן דארט אויף אייביג. מיין just נעם עס, הייב אן צו ארבעטן. אויב מ'האט דיך גע offer ט עפעס, האסט עפעס, גיי פאר דעם. און אויב ס'ארבעט זיך נישט אויס, Sign נישט קיין contract פאר א יאר. וואס דו גייסט אויפטון מיט דעם איז, דו גייסט אנפאנגען צו באקומען knowledge אין די business וועלט, גייסט הערן suddenly ווערטער ווי VAT, CIS, mortgage loans, buy to let, Shows brings shows shows bring money. יא, די ערשטע shows, די ערשטע shows. און נאכדעם גייט ווערן צו אסאך. יענע show, B show, B show. ס'איז, יא. Not getting the feeling about the business world, יא. End of the day, אונז קומען ארויס פון ישיבה, איך האב שוין אסאך מאל געלערנט, אסאך מאל אפגעיאגט דארט אפאר יאר. אונז קומען אסאך אפגעקלאפט. ארויס פון אונזער system מיט zero financial knowledge. Zero. איך האב נישט קיין אהנונג. Workplace knowledge, relationship מיט ארבעטערס, relationship מיט colleagues. Zero. Zero. די ערשטע 5 יאר וואס דו גייסט האבן דיין job, איך רוף עס דיין university. דארט, א גוי גייט university, sorry. א גוי גייט study ען פון די 16 צו 20, דו גייסט study ען פון די 20 ביז 25. דאס איז usually ווי מען מאכט די מערסטע mistakes. איינער לערנט זיך עס ביי א job, איינער לערנט זיך עס ביי זאך. But איך וויל צוריק אויף די נושא פון וואס פריער גע touch ט וועגן מענטשן פאסט זיי נישט פון גיין צו פון זיין א באבוס און ארויף אראפ. איך האלט אז ס'איז א שווערע זאך. 100%. אז דו run סט א גרויסע company, suddenly דארפסטו גיין ארבעטן ביי איינעם. So איך זאג יא, גיי גיי נעם. ווי האסטו עס געמאכט? פון איך האב געהאט דאס מיט personal experience. Personal experience, און ס'איז נישט באטעמט. ס'איז נישט באטעמט, ווען דו דארפסט אראפלייגן דיין נאז און נעמען א job. נעמען א JOB. אייגענע זאכן גיין ארבעטן ביי מענטשן. ווי האסטו דאס mentally געקענט? פאר מיך אליינס? יא. It was very hard. ס'איז נישט געווען שווער, עס איז נישט געווען גרינג. I mean, איך האב געהאט באס נישט מאכן B show, B show, בו show, דו show, דארט show, אלע show. 7 חדשים האב איך געהאט א recruitment company, איך האב שוין לאנג געברענגט קיין penny. און looking back, it taught me a lot in life. A lot. וואס היינט געזאגט, ווען איך דארף געבן די advice פאר מענטשן, געב איך די advice פאר מענטשן. אבער איך בין א How many years ago? איך וועל שוין זאגן, איין יאר דארט, 7 יאר, 8 יאר צוריק. מענטשן א געוויסע וועג וואס because I was always workaholic in days, און איך האב מיך קיינמאל נישט גע shame ט צו גיין ארבעטן א butcher און serve ן customers, ווייסט מיין, דו האסט וואס דארפסט schnitzel, chicken, קיינמאל נישט געהאט די פראבלעם פון serve ן customers. איך האב געארבעט אין חברה אין ארץ ישראל 4.5 יאר. איך האב גע serve ט טויזענטער מענטשן עסן, אין געוויסע וועג יא, איך האב גערעדט דעמאלטס מיט מיט דריי צוויי דריי מענטשן אין ביזנעס און דאס, איך האב געפרעגט advice און like just meet with your, איך האב דעמאלטס געהאט א שותף, טרעף דיך מיט דיין שותף, פארמאך די ביזנעס, גיי צוריק ארבעטן, maybe eventually one day it'll work out, but I did what I have to do, איך האב נישט געקוקט וואס יענער גייט מיר זאגן, איך האב געקוקט מיין pocket, וואס טוט זיך אין מיין pocket, איך האב יא געלט, איך האב נישט געלט, איך דארף דעקן מיין rent, איך דארף דעקן מיין bills, and that was it. But I think it connects to what Ari said earlier about Manchester, the kosher savers. איך מיין אז ס'איז א cultural issue. דו קומסט פון מאנטשעסטער איז עס אז פאר דיך זעסטו עס נישט אלס א בושה, for some reason, איך ווייס נישט פארוואס, אבער אין די Stamford Hill קאפ איז עס נאך אלץ א בושה צו ארבעטן אין א גראסערי אדער אין א butcher, נישט אז ס'איז נישט דא, ס'איז דא אסאך מענטשן וואס ארבעטן יא, אבער ס'איז נאך אלץ פאר די נייע אינגערמאן איז אזוי ווי ער זאגט ערשט, ערשט קען איך טרעפן א דזשאב אין property. אבער די problem איז, די problem איז אין אמעריקע. Sam, מ'קען נישט וויסן ווען ס' change ט זיך. Meaning to say, מיט די attitude אז ס'גייט זיך נישט change ן, איז definitely נישט conducive אז ס'גייט זיך change ן. And you never know, you never know. מען האקט דעם פערדל, ביז ס'פאלט ארויס א רענדל, as they say, ביז ס'change ט זיך. איז אויך נישט קיין בושה. און יעצט און again, איז מען נישט אין די זעלבע זאך, אז אפילו ס'העלפט קיינעם נישט נאר איינעם, און די איינעם איז מיך, האט זיך שוין געלוינט די גאנצע idea. Know what I'm saying? איז נישט קיין בושה, אין אנטווערפן איז נישט קיין בושה. אין Stamford Hill אבער איז געבליבן. Stamford Hill איז די בושה, די פראבלעם איז אז עס קומט א אמעריקאנער אינגערמאן וואס קומט דא פון וואוינען פון אמעריקע, פאר אים ווערט עס א בושה all of a sudden, אז אזוי שנעל ביסטו אריין אין די culture דא אין ענגלאנד אין Stamford Hill. דאס איז די vibration פון די שטאט. יא. אינטערעסאנט ווייל ס'איז אינטערעסאנט וועגן ווען ווען. יואלי, יואלי לאנדא האלט אונז אלע אויס. ווען I had my challenging times איז האב איך געהאט די זעלבע פראבלעם, וואס טו איך? Mister Big Boy and I gotta feed my family. יא. און ס'איז אינטערעסאנט אז צינד ביז כ'האב מחליט געווען איין טאג, איך מיין שאולי קען admit ן צו דעם אז I'm gonna take what gets on the table. כ'האב דעמאלטס אנגעהויבן צו ארבעטן ביי יאסי גליק, געדענקסט? יא. Seltzer guy, דאס איז מסתם אזוי ווי א irrational fear. איך געדענק אמאל איך האב געדארפט עפעס טון אין life און איך האב געמיינט אז ס'גייט זיין let's say א 10 noise. I did it. ס'איז געווען א, ניטאמאל א 2, ניטאמאל א 2 מיט noise. But ס'איז שווער צו זאגן פאר א, פאר די brain אסאך מאל אז נא, ס'איז נישט אזוי געפערליך. ס'איז שווער. Events. און פון דעם, עס איז אינטערעסאנט, actually ס'איז געווען צוויי צוריק, איך האב געארבעט ביי עפעס א event, און א מענטש איז דעמאלטס צוגעקומען צו מיר און געזאגט, דו ארבעטסט? איך האב עפעס א גוטע offer פאר דיך, און מיר האבן זיך גע offer ט א שותפות אין א א זאך וואס איך האב פארדינט זייער זייער שיין געלט דארטן, און פון דארט האבן זאכן צוריק אריינגעפאלן אין place און ברוך השם things are going well. שותפות איז אויך געווען technically דיין position איז געווען כאילו employee's position. עס איז געווען כאילו employee's position, but איך האב שותפות, יא, מער ווי דעם, יא. מער ווי דעם, יא, but איך בין געגאנגען און so out of my comfort zone צו I gotta feed my family, איך דארף עפעס טון. דו גייסט גיין ארבעטן ביי יענע מענטש? איך זאג מענטשן יא. דו מאכסט די דזשאב דארט אין פיזיס? יא. און מענטשן זאגן קוק like אביסל וואס טוט ער דא? But end of the day איז די second איך האב באקומען אזא ברעכן, איך האב מחליט געווען 2 צוויי צוריק like I'm gonna do anything what I can to feed my family זיך צוריק אויפצובויען דארף מען גיין, but די mentality פעלט דא אסאך אין שטאט. מענטשן זענען too much comfortable. דו מיינסט ס'בוילט down צו אז ס'איז דא benefit וועגן די benefits? מ'הייבט גלייך אן מיט א טשעק אין טאש. בוילט עס down אז א מענטש פילט אז ווען ער גייט ארבעטן ביי איינעם גייט ער נישט פארדינען גענוג צו פארדינען צו ענדיגן זיין וואך so why should I go to work? ס'איז דא א fundamental structure דא. כ'האב פונקט געוואלט זאגן אז מ'דארף אביסל אריינגיין, מ'דארף dedicate ן אויך אביסל צייט פאר די נושא פון salaries. יא, נאר איך וויל עס dedicate ן ווייל ס'איז דא א fundamental פראבלעם דא וואס מ'האט צום גערעדט אסאך פון דעם, עס קומט זייער אסאך ארויף דא אין שטאט. Seltzer guy, די זאך מיט stress, דא מענטשן וואס קענען handle ן stress זייער well. זיי האבן עס געזען אינדערהיים, זיי האבן נישט געהאט stress. נאכדעם איז דא מענטשן וואס קענען נישט handle ן stress. צוליב סיבות. Whatever they went through in life, they can't handle it. So, זייער גרינג צו זאגן וועגן, oh, just don't think about it. ער קען גיין און נישט טראכטן דערוועגן, you know. ער האט די plus. דאס איז די נושא פון די גאנצע שטאט. מענטשן גייען נישט ארבעטן. דער employer זאגט, וואס זאל איך גיין ארבעטן? צאלט מיך נישט, איך מאך פינף זעקס הונדערט א וואך, איך קען נישט cover ן מיין וואך. וואס איז ער גערעכט, יא? יא. שכר לימוד איז four fifty א וואך, און גראסערי פאר זיבן אכט 27 א וואך, you can't cover your week, why should I go to work, I would rather stay home אדער נעמען א risk און עפענען א ביזנעס. דער דער אנדערע מענטש שרייט, דו מוזט גיין ארבעטן, מוזט עפעס. פארוואס צאלט נישט דער בעל הבית מער? אז מען ווייסט. ווייל ער קען hire ן א גוי, יא? און יענער שטאט דער therapist זאגט פאר דיין שלום בית מוזטו גיין, אנדערע שטאט, יעדער קומט מיט אנדערע חלומות, but end of the day, די עולם ארבעט נישט, די עולם זיצט, די עולם טרינקט coffee, און פארלאזט זיך אויף סייעתא דשמיא עס גייט אריינקומען, שפעטער הייבט מען אן מאכן investments, מען גייט צו מאכן HMOs, 90% זעצט אן, 20% successful. וואס קען מען דא טוישן? וואס קען מען ארויסבאקומען פון די פאדקעסט תכלית וואס דו זעסט, און דו מאכסט שוין 10 יאר, ווען יענער האט געוואלט האבן דא, וואס דארף זיך טוישן און וואס קען מען אונז טוישן? So again, it's למשל ווען איך האב געמאכט די event פאר רב חסד, דעמאלטס יא, דעמאלטס איך האב געמאכט א event פאר רב חסד, ניטל האבן געמאכט א event, מ'האט גערעדט פאר די אינגעלייט. ס'קוקט נישט אויס ווי ס'איז דא איין master key אין life. ס'איז נישט דא איין, מ'טוט דאס און אלעס change ט זיך. A lot of things have to happen. ס'דארף זיין early education. נאכדעם דארף זיין אז די בעל בתים דארפן באצאלן מער. מ'האט מיך אמאל replaced מיט א גוי, ווייל ער זאגט מיר, דער גוי איז ביליגער. Alright. פארשטייסט? וואו זאל בלייבן די איד דעמאלטס? דער גוי איז obviously ביליגער. די גוי דארף נישט באצאלן וואס איך דארף באצאלן. So האט ער גע hired די גוי. דאס מאל געברענגט א therapist, איינער פון ארץ ישראל גערעדט מיט משה רייזמאן, וועגן טאמער מעג יא גיין ארבעטן ארויס אין כולל נישט און דאס. וואס האט ער געזאגט? כ'קען נישט יעצט איבערגיין די גאנצע דרשה, כ'קען אה, די געבן pinpoint פון משה רייזמאן. pinpoint איז אז אז גרויסע אמוראים און תנאים אלע זענען געגאנגען ארבעטן, אלע האבן געהאט ביזנעסעס, איינער וואס איז געמאכט צו זיצן אין כולל, כל הכבוד זיץ אין כולל און זיץ און לערן, איינער וואס איז ווייסט מיין נישט, גיי ארבעט, יעצט די more more awareness וואס מ'מאכט, די more more גייט זיין, איך זע אז ס'ווערט מער מער מער, ווייל קודם כל. זעסט סעם? ס'ווערט מער און מער. מער מער מענטשן זוכן יעצט דזשאב ווי דריי פיר יאר צוריק. וואס איך זעה, איך באקום מער מער phone calls יעדן טאג. יעצט די מער וואס מען גייט רעדן פון דעם די מער גייט עס העלפן. יעצט אפילו עלטערן, איך האב אסאך פון עלטערן וואס זאגן מיר, מיין זון איז א קלוגע זון, מיין טאכטער איז א קלוגע פרוי, זי דארף האבן א גוטע office job. אויף וועם חוץ דעם? ווייסט מיין ווען איך ווען איך באקום א נאמען פון א אינגערמאן אדער א פרוי אסאך מאל, אסאך מאל מאך איך research אויף זיי. איך האב וועמען צו פרעגן, איך פרעג דא, אויב ס'איז א סאטמאר okay, איך האב איינעם אין סאטמאר, איך האב איינעם אין סקווער, איך האב איינעם דא. איך פרעג מיך נאך. ווייל ווען איך טראג אן פאר א ביזנעס א אינגערמאן אדער א פרוי whatever. נעמסט אחריות אויף דיר. איך נעם אחריות אין end of day, ווייסט מיין איך האב שוין געהאט ביזנעסער זיי האבן אנגעקלינגען א וואך נאכן א טאג די זעלבע טאג וואס איך האב וואס ער האט אנגעהויבן ארבעטן דארט אינגערמאן, דו האסט מיר אריין געשיקט א אינגערמאן און דאס און יענץ, איך האב באקומען אויפן קאפ האב איך געזאגט listen איך האב געטון מיין research, געב עס א וואך צייט, נאך די וואך האט זיך די tone געטוישט, נאך די חודש האט זיך די tone ווייטער געטוישט און נאך א האלבע יאר האב איך באקומען גאנץ א אנדערע feedback. So I know my thing, but אויב די טאטע וואלט מיר געזאגט א אנדערע זאך וואלט איך געוואוסט אז זייער כל הכבוד מ'דארף רעדן גוט אויף די קינדער און דאס און אלעס יענץ, at end of day do you really know your child what he's like when it comes to work or not? So איך האלט ס'איז ס'האט אסאך צוטון מיט די עלטערן וויפיל מ'עדיוקעיט די קינדער אויף financial, וואס נאכאמאל די יונגע די עלטערע generation נישט עדיוקעיטעד די קינדער אויף financial, איך מיין היינט איז אסאך מער קומט אריין וואס מ'דארף עדיוקעיטן די קינדער וואס איך זאג עס א גאנצע צייט ווען מיין קינדער וואקסן אויף די first thing איז וואס איך גיי זיי טיטשן איז education אויף financial די ערשטע זאך כאילו it's so important ווען איך וואלט Yes, exactly. ווען ס'וואלט געווען ווען איך בין אויפגעוואקסן, וואלט איך היינט געקענט זיצן מיט די פיס ארויף. זיץ איך היינט מיט די פיס ארויף. דארט וואלט איך וואלט איך אויסגעזען אנדערש יא, אבער again, גיי איך חרטה האבן? ניין, because it's a lesson learned in life. אבער I think it's awareness און. מ'קען נישט חרטה האבן, מ'קען נישט צוריקגיין אין time, but it's a shame. דארטן און אנהייבן רעדן פאר פאר מענטשן אין אלע מוסדות, פאר פרויען פאר מיידלעך אין SAMs, וואס איז די פראבלעם ביי מיידלעך mainly ווען ס'קומט צו פרויען? זיי דארפן פשוט אויך וויסן פון דעם אז זיי קומען נאכן חתונה מיט 10,000 פונט אין טאש און האבן שווער געארבעט, don't fall for your husband to spend the money. רוב אינגעלייט היינט קומען, רוב אינגעלייט היינט וואס קומען נאכן חתונה האבן נישט קיין געלט אוועקגעלייגט. 90% אפשר אפילו מער. וואס טוען זיי? די מיידלעך קומען מיט א average פון צען max 20,000 פונט אוועקגעלייגט. יא, אזוי גייט עס. ווייל מיידל גייט ארויס פון SAM גייט זי ארבעטן לייגט גייט ארבעטן, בחור בלייבט אין ישיבה. average לייגט מען אוועק צווישן צען און 20,000 פונט, רוב לייגן אוועק more to the number of ten. און מען קומט גלייך, גייט קויפן א קאר, די ערשטע זאך, down payment פאר א קאר, יעצט איך דארף קויפן אלע magazines נאכן חתונה, איי עס איז בשנה ראשונה ביסט כמעט שוין אהיים, דו גייסט צו דיינע עלטערן, דו גייסט צו דיין שווער און שוויגער, ביז you turn around די second month האסטו שוין נישט קיין געלט, ווייל דו דארפסט באצאלן rent, יעצט ביסטו שוין געגאנגען ארבעטן, האסטו געדארפט באצאלן rent, וויאזוי גייסטו באצאלן rent, האסט ארויסגעגעבן די savings, so מען דארף רעדן פאר מיידלעך קודם כל, איך קען נישט זאגן אז מיידלעך האבן נישט א פראבלעם פון גיין ארבעטן, מיידלעך האבן אויך די פראבלעם יא, אבער אסאך ווייניגער ווי מענער, אבער מען דארף רעדן מיט זיי די importance פון אוועקלייגן די געלט. זעהסט אויך מיידלעך ארבעטן נישט אויפן גאס, so ס'געט א edge, ס'געט א edge, קיינער קיינער האט נישט קיין מיידל צו טון construction. Save the money and be very on top of it, און און not only that, זאג נישט פאר דיין מאן אז ס'פאסט נישט דו זאלסט גיין ארבעטן אין א גראסערי, פונקט פארקערט. Encourage אים. Encourage אים, געב אים די encouragement, וואס איז געשען? So ער קען נישט קיין computers, און די אדער האסט צייט אויף א זונטאג, לערן אים אויס. טאקע שוין שוין, גייסט ארויס shopping, גייסט ארויס צו לאנדאן איי, נישט קיין חילוק וואס, נעם 2 שעה יעדע וואך, teach אים computers. פארוואס דארף עס זיין דיין דיין ווייב זאך אויסצולערנען? ער איז געווען 9 יאר אין א school. ער קען גארנישט. ווייל לערנען קען ער אויך נישט. נישט אזוי געענדיגט ש"ס. Okay, I hear you. נישט אמאל דאס, און נישט אמאל דאס. Give What him a the waste. education. And that's the only way which און ביש. ס'גייט געשען דא, I mean, ס'געשען מער מער מער. איך זאג פאר אינגעלייט די גאנצע צייט. פרעג אינגעלייט, קענסט computers? ניין. גייסט צו א קורס? ניין, איך בין נאכנישט געגאנגען. פארוואס נישט? Okay, איך קען מיך איינשרייבן. זאג איך, דארפסט מיך נישט דווקא איינשרייבן, אבער אפילו בעט דיין ווייב. דאס איז א Online laptop אינדערהיים. courses, ניין, Online course קענסט זיך אלעס אויסלערנען היינט online. אלעס. יא, ס'איז, פארשטייט זיך, מען לערנט זיך אסאך ווען דו האסט א teacher מיט אלעס. אבער גיי לערן דיך QuickBooks, basic Excel, basic computers, coding, אלעס וואס דו ווילסט, גיי לערן דיך. היינט פראבלעם היינט דארף מען שוין גארנישט קענען, מען דארף שוין אפילו נישט קענען שרייבן א אימעיל, האסט דא ChatGPT. יא, אבער no problem. אבער נישט אזא שכל, זיי גייען שרייבן Chat, ווייסט ווי אזוי צו נוצן יא. פאר די ארבעט. ווייל יא, מ'האט נאך נישט פארענטפערט די נושא וועגן salary, מ'איז פארקראכן אביסל. מ'קען אריינגיין. Teach what on computers? In order to teach a computer, דארפסטו אויסלערנען קינדער spell ן. So, קודם spell ן, קודם ענגליש. און נאכדעם, פיל מיט programs. Whatever programs you do אויף the computer. Solitaire. ווער קען זיין די שנעלסטע finish אין Solitaire? Sorry, לאמיר דארף מען Because the wife was complaining, ס'פאסט נישט. ווייל מ'האט זיי אזוי אויסגעלערנט. מ'האט זיי אזוי אויסגעלערנט, so זיי דארפן change ן. דאס פאר salary, ווייל איך האלט ס'איז זייער זייער א וויכטיגע זאך. און וואס איז די פראבלעם אז מ'צאלט אזוי ווייניג אין די UK? איך מ'צאלט ווייניג? מ'צאלט זייער ווייניג. ס'דא jobs וואס באצאלן ווייניג. איך האב מיין opinion, איך האב אים גערופן צו הערן זיין, איך האב מיין opinion שוין געגעבן הונדערט מאל, איך וויל הערן זיין opinion. ניין, so די שאלה איז, די ווערסט גע contacted דורך employers, דורך מענטשן וואס זוכן ארבעטארעס, די פילסט אסאך מאל ווי ווי זיי זאגן like, רבי איד, נישט קיין וואונדער טרעפסט קיין ארבעטארער ווייל דאס איז וואס דו offer סט? So איך האב איך האב איין, איך וויל נישט אריינגיין צופיל detail, איך וויל נישט ווייסן מען זאל וויסן ווער ס'איז, איך האב אסאך מאל זיי advertise אפאר מאל אין מיין group, כל מיני דזשאבס, און איך האב שוין געזאגט אפאר מאל פאר די באלעבאס, די fee וואס דו באצאלסט גייסטו קיינמאל נישט טרעפן קיין ארבעטארס, און I'm right, unfortunately I'm right, but does it go into the to the business Why are you unfortunate? You get what you pay for. וואס ער האט? ניין, וואס מיין ער וויל עס שוין נעמען. א קארגע בלייבט א קארגע. יא, אבער ס'קודם כל ס'איז א נושא ווייסט מען באקומט באקומט benefits און דאס איז ס'דא א limit ווייסט מען וויפיל מ'קען באצאלן אבער עס נאכאמאל אסאך. דעמאלטס האלט מען די, ס'איז דא א position, מ'צאלט די position. יא. בעלי בתים און ארבעטער רופן אן וויפיל דארף איך באצאלן, I normally don't don't give them, איך געב נארמאל נישט קיין ענטפער אויף דעם, איך זאג נארמאל פרעג א חבר דיינס וואס איז אין די זעלבע business industry אדער whatever, בעט זיי וויפיל זיי Peppercorn pay your workers more. ער האט ארבעטארעס און he maybe I hope he's paying more. באצאלן. ס'איז מיר זייער שווער צו זאגן וויפיל מ'דארף באצאלן און וואס מ'דארף באצאלן. גוי רעדט אידיש. Hello and welcome. אבער. די gap, די gap צווישן expectations פון איינער וואס זוכט א דזשאב. So איך זאג אייביג פאר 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 ארבעטער ווען ער גייט ארבעטן און קלינגט אסאך מאל וואס זאל איך בעטן? זאג איך אים קודם דארפסט וויסן וואס דו ביסט ווערט. ווייסט מיין ווען. אויך וויפיל קאסט די חודש? וויפיל מוזטו מאכן מינימום? איך בין געקומען ארבעטן פאר פאר Carpet City אדער אפילו פאר מיין previous job האב איך געוואוסט וויפיל איך וויל ארויסקומען א וואך, נישט ווייל איך האב געהאט חלומות, ווייל איך האב געוואוסט אז דאס בין איך ווערט און דאס מוז איך האבן צו קענען cover ן מיין basic וואך. יעצט איך זאג אסאך מאל פאר ארבעטארס, קענסט בעטן א געוויסע salary, בעט אייביג העכער, אזוי דיין באלעבאס וועט negotiate ן וואס מוזן אראפגיין, אבער גיי נישט בעטן 25 פונט א שעה פאר א basic admin job, ווייל it doesn't make sense, און ס'איז נישט ווערט די דזשאב אויך נישט unfortunately. און איך זאג אייביג פאר בעלי בתים, פראביר געבן ווייניגער, געב נישט צו ווייניג, ווייל זיי נישט, קום נישט א, ווייסט מיין, זאל נישט זאגן מארגן ביסט א עקלדיגע באלעבאס וואס באהאלט נישט פארן באצאלן, אבער offer דאס, עס מוז negotiate ן, עס מאכן א פלאן, okay, אין 2 וואכן ארום, עס גוט קענען, 3 חדשים ארום, you'll go up with your salary. אבער it's definitely here אין Stamford Hill אז, אפילו אין Golders Green, אין לאנדאן, אז מען מוז באצאלן ארבעטארס מער. קודם כל, מען קען נישט דעקן די חודש היינט. ס'איז נישט מעגליך. די bills קאסטן, I mean, אז דו באקומסט נישט די UC, באקומסט יא UC whatever. Electric, water, עסן, אלעס קאסט היינט אסאך מער. און די wages איז נישט ארויפגעגאנגען אזוי פיל. דאס איז מיין question, ווי cover ן דאס מענטשן? מענטשן cover ן עס נישט. וויפיל מענטשן האבן די חובות און מען זעצט אן און דאס, מען בארגט, מען דרייט און מען דאס, יעדער פארבארגט מיר 5000 פונט, איך געב דיר מארגן צוריק און מיין wages קומט אריין, מען דרייט. קען זיין, קען זיין דא האט דא די core problem, מענטשן גייען נישט ארבעטן, זיי טראכטן איך anyways נישט cover ן מיין וואך, וויל איך ענדיגן מיין דזשאב, לאז מיך אפ, לאז מיך כאטש try ען צו מאכן עפעס אייגענע זאכן. יא, אבער זיי מאכן נישט, זיי מאכן נישט אייגענע זאכן, דאס איז די פראבלעם. So ס'איז definitely, אבער, אבער ס'גייט ביידע וועגן, קודם כל בעלי בתים דארפן וויסן אז דו האסט א גוטע ארבעטאר, באצאל אים, look after אים, ווייסט מיין, גיב אים א bonus, קומט פאר א יום טוב גיב אים א bonus. ביסט מחיוב צו געבן א bonus? ניין, איך זאג אייביג פאר ארבעטארס, דו האסט נישט קיין שום רעכט צו בעטן א bonus, ווייל דיין באלעבאס איז דיר גארנישט מחיוב. אז ער געבט דיך א bonus כל הכבוד, יא ס'איז זייער שיין פון דיין באלעבאס צו געבן א bonus. ס'הייסט א bonus פאר א reason. Exactly, but you can't expect it. ניין, היינט ארבעטארס זאגן מיין באלעבאס האט נישט געגעבן קיין bonuses, ער איז נישט מחיוב צו געבן א bonus. שטייט פון די contract. Exactly. יא, איך דענק ווען איך לייג מיין status ווי פאר יום טוב א win אז ביי בתים באקום איך עפעס זאכן, זיי זיך נישט מענטש, I hope my boss is seeing, save his number, I hope my boss is seeing your status now. אבער אבער ס'איז definitely אז דו האסט א גוטע ארבעטאר און דו, קיינער וויל נישט קיין ארבעטאר זאל ארויסגיין נאך א יאר צייט און אויפמאכן א competition מיט די זעלבע business. Well, באצאלן, אז זיי זאלן נישט קענען ארויסגיין. So אויך דא אזא זאך, ווי מען באצאלט א ביסל מער, אז יענער, מען מאכט זיכער, יענעמ'ס lifestyle גייט ארויף. אזוי קען יענער נישט ארויסגיין, ווייל אויב ער גייט ארויס, די גייט דארף ער נעמען א משוגענע gap און האט נישט גענוג געלט צו עפענען אליינס, ווייל ער לייגט זיך שוין אוועק קיין געלט, ווייל זיין lifestyle איז הויך. ס'איז דא אזעלכע tricks אויך. So, האסט דו א opportunity פון האבן א גוטע ארבעטאר, treat אים nicely. דו האסט האסט אים צו זאגן עפעס א comment, רוף אים אריין די אפיס, רעד מיט אים, שריי נישט אן פאר די אנדערע ארבעטארס. דאס מיינט ס'געשעט גענוג unfortunately. מ'שרייט אן ארבעטארס אין front פון יעדעם איינער, האסט comments צו זאגן, רוף אים אריין די זייט, מאך א פלאן מיט אים, you didn't progress enough in the last few months, how can we make you progress in the company, ווייסט מיין, how can we make you achieve in the company, end of day איז פאר ביידע benefits, די benefit פון די באלעבאס גייסט פון א ארבעטאר גייט דארט אפזיצן אפאר יאר, און ס'איז benefit פון די ארבעטאר אז ער גייט האבן א secure job. און זיכער דאס דארפסט גייסט נישט דארפן אריינטרעינען א פרישע Exactly, גייסט שוין מוזן זוכן, גייסט שוין האבן קיין נאמען אויפן גאס מארגן אז דו ביסט א ביסט א באלעבאס וואס באצאלט נישט שיין און ווייסט מיין ארבעטארס טוישן דארט ווי וואסער ווייל דו האסט א ארבעטאר. ווייטער זענען זיי שוין busy וועגן די גאס. וואס איז וואס עס איז גרייט וואס דו זעסט potential אין אים, look after אים. באצאל אים מער, געב אים טאקע targets, קענסט אים געבן targets, קענסטו זאגן, איך קען באשטיין די נעקסטע דריי חדשים זאלסטו push ן נאך אפאר sales, זאלסט מאכן זיכער די task ווערט גענומען, נעם אן נאך task אפשר, אדער אפילו א ארבעטאר, ס'דא אסאך מאל ארבעטאר זיצן אין ביזנעסעס און זיי האבן נישט וואס צו טון, גיי צו צו דיין באלעבאס, איך מאך אזוי און אזויפיל א וועידזש, איך דארף האבן מער געלט, יא, איך האב איבעריגע צייט, גיי מאך נאך א task און באצאל מיך מער. וואס איך זעה די פראבלעם אסאך אויכעט, כאילו. איך מיין ס'איז אויך וויכטיג אז אז אסאך מאל א מענטש זאל realize ן אז ער איז געמאכט געווארן צו ארבעטן פאר יענעם. איך מיין ס'איז דא א גרויסע פראבלעם פון מענטשן וואס האסט געמענטשנט פריער אז א מענטש קומט אריין און זאגט אה איך קען מאכן די זעלבע כמו באס איך קען עפענען א אייגענע ביזנעס, און די second זיי הייבן אן צו עפענען א אייגענע ביזנעס זעען זיי אז די one percent וואס א owner האט פון א ביזנעס זענען זיי פשוט נישט mentally און physically capable of doing it. 100%. די responsibilities, די filing, די financial. נישט יעדער איינער, נישט יעדער איינער איז געבויט צו run ן א ביזנעס, נישט יעדער איז געבויט צו זיין א solicitor, נישט יעדער איז געבויט צו זיין א accountant, נישט יעדער איז געבויט צו זיין א זינגער. 100%. און איך מיין דארט אויך די זייער אסאך מענטשן גייען ארום און זעט okay agree with that. ווייסט מען וואס מאכט איך קען מאכן אליינס איך קען דאך אליינס מאכן planning applications איך מאך א נושא דארט ווייל די צייט וואס יעדער גייט אריין יעדער עפנט אויף אליינס יעדער מאכט planning אדער certificates איך מאך certificates און עס אייביג בלייבט עס די פאר וואס בלייבן successful יעדן טאג הערסטו הערסט איינער האט זיך געעפנט און שפעטער איז ער אראפ ביים ציל אזאנס קומט שוין ארויס די accounts דארפסטו מאכן אזאך ארויף ארויף. so וועגן דעם איז געווען פריער מיט די נושא פון די points געזאגט אז א מענטש דארף realize ן וואס ער איז וואס ער איז גוט פאר. איך מיין אז מ'טאר נישט מ'טאר נישט מ'טאר נישט סתם פארהאגלען ambition. איינער וואס וויל עפענען א ביזנעס it's a noble thing. ס'איז זייער זייער א חשוב'ע זאך ווייל unfortunately היינט בלייבן א employee איז זייער זייער שווער בפרט מיט אזוי ווי מ'האט גערעדט מיט די קליינע salaries. נאר וואס? געב נישט אויף אויף דיין לעבן און הענג דיך אן אז איך מוז זיין א business owner און אנדערש איז נישט מעגליך. האב א דזשאב, האב א income, אין your spare time הייב דיך אן אויסצולערנען, פרוביר דיר אויס, ווייס איך מיין, on the side, עפן אויף די ביזנעס, מען מעג זיין employed און אויך האבן א ביזנעס, נישט אז איך בין א business owner און וועגן דעם טאר איך נישט האבן קיין salary. It's gotta work. ס'איז הייסט ס'איז א בולט'ע זאך דא מיין איך צו satisfaction. יא, ווען ס'קומט ווען ס'קומט צו אויפמאכן א ביזנעס איז דא א אנדערע נושא וואס מענטשן כאפן נישט אסאך מאל וואס דארט גייט אסאך ביזנעסעס קראכן, געלט. דו מאכסט אויף א ביזנעס מוזטו האבן אוועקגעלייגט געלט צו קענען לעבן אויף, דו גייסט נישט touch ן די געלט פון די ביזנעס. וואס איך, דארט איז געווען איינע פון די main points וואס מיר גייען קראכן אין דזשאבלעט, אז כ'האב נישט געהאט קיין געלט אוועקגעלייגט צו קענען לעבן אויף צו באצאלן מארגן די rent. So automatically איך בין געווען אין אזעלכע stress אז איך דארף איך דארף מאכן deals און דאס, אבער עס איז מיר נישט געלונגען ווייל איך האב נישט געקענט function ען נארמאל. האסט נישט געקענט אויפבויען די ביזנעס. כ'האב נישט געקענט אויפבויען די ביזנעס. פאר marketing אדער פאר. ס'האט מיר געקאסט אזויפיל געלט יעדע חודש נאר די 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 applications וואס איך האב געמוזט האבן פאר recruitments. So א recruitment company יא מוזט האבן מוזט האבן מוזט האבן sign ups פאר ביי פלעצער אזוי ווי Indeed, וואס Indeed איז געמאכט פאר יעדער איינער קען האבן Indeed בחינם, און ביסט אין א recruitment industry מוזטו האבן ביי געוויסע companies וואס קאסט הונדערטער פונטן יעדע חודש, אמאל קאסט א אפיס אמאל קאסט דאס, וואס וואס יונגעלייט כאפן נישט, די מינוט וואס דו מאכסט אויף א ביזנעס קאסט עס די expenses, די rent, די offices. אסאך ווען מען, אסאך מאל ווען מען עפנט אויף א ביזנעס פאנגט מען אן realize ן ווי גערעכט די previous באלעבאס איז געווען. נאר איך ווייס איינער וואס האט געהאט טענות אויף ער געארבעט פאר איינעם, ער האט געעפנט זיין אייגענע ביזנעס האט ער realized אז זיין previous boss איז נישט געווען אזוי terrible. You know? דאס און אלעס. גוט א lesson. So, דו מוזט האבן די financial אוועקגעלייגט צו קענען אויפמאכן אייגענע ביזנעס. דו האסט די financial אדער האסט א investor וואס גייט דיר back ן, no problem. Now ס'דא איין success story וואס אדער צוויי מעשות וואס that you look back and you say I'm proud of that וואס פילסט אז מענטשן דורך דיין group האבן achieved very very like successful positions און זיך ארויסגעברענגט זייערע איז any like פון ווען דו האסט אנגעהויבן די group וואס איז די מערסטע זאך וואס דו קוקסט צוריק און דו ביסט proud פון דעם? So איך קוק צוריק אסאך מאל אויף אלע messages וואס איך באקום פון מענטשן, unfortunately נישט יעדער, מענטשן פרעגן מיר וויפיל מענטשן האסטו שוין געטראפן, פון מיין status אליינס, און איך האב נישט טויזענטער followers, בכלל נישט, מענטשן פרעגן מיר וויפיל followers האסטו, איך האב נישט אזויפיל followers, פון מיין status אליינס האב איך שוין האב איך שוין געריקט איבער 50 מענטשן, פון די group איז אויך געווען אסאך, יעצט זייער ווייניג קומען צוריק מיר געבן feedback. ווייסט מען, ס'איז אזוי simple, מען apply ט צו א דזשאב, מען קומט נישט צוריק צו די ארבעטאר, ס'איז א וואס איז א separate ריזיגע פראבלעם דא אין ענגלאנד, וואס איז נישט fair, ס'איז very unfair to די מענטשן וואס זוכן ארבעט, אבער איך קוק א גאנצע צייט צוריק אויף messages, צו זען א message פון א מענטש, למשל כ'האב באקומען א לאנגע message פון א מענטש, כ'האב שוין גע post ט אויף מיין status אפאר מאל, אז דער בחור האט נישט געוואלט ארויסגיין פון די בעט, היינט אז ער שטייט אויף יעדן טאג, ער האט חתונה געהאט נארמאל, ער ארבעט נארמאל יעדן טאג, so this is my biggest success, וואס איינער איז. ווער איז דאס יאסי? פון ווי check סטו אריין? די ערשטע מאל דו check סט אריין דא? די one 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 namers איז אביסל שווער צו געדענקן. ווייסט מיין ער איז אין א position ער איז גוט און איך זעה נישט נאר דאס אסאך מאל קלינג איך אן א באלעבאס וואס טוט זיך מיט די ארבעט דא how is he doing? אה nice. I like to follow up ווייסט מיין איך האב ליב צו הערן איך האב יענע וואך האב איך געקלינגט נאך א באלעבאס איך האב אים געטראפן פונקט יעצט נאך א ארבעטאר א צווייטע ארבעטאר וואס טוט זיך צוזאמען מיט די ערשטע? ווייסט איך האב שוין געהאט איך האב שוין געהאט יונגעלייט וואס האבן אראפגעלאזט jobs דאס איז מיר נישט געלונגען און it happens it's part of it but my biggest די feedback, די feedback געבט דיך חיזוק. 100 percent because I know. ער פילט ווי א, ער קוקט אויס ווי אזא sweetheart. What I'm doing. שטעלט אוועק א מענטש אויפן פיס. I know if I'm hitting a brick wall or not, ווייסט כ'מיין. ס'גייט יעצט קומען די summer holidays, מ'גייט האבן א גרויסע עולם פון אינגעלייט וואס זוכן jobs, בחורים, ווייס איך יעדע season ס'טוישט זיך אין ישיבה, ס'גייען ארויס קומען ארויס נייע, what would be like one message I think to summarize אונזער conversation און וואס צו זאגן. פאר די יונגע עולם ווען ס'קומט צו ארבעטן? Thank you, אלעס גוטס. וואס זאלן זיי יא focus ן אויף וואס נישט? וואס איז Appreciate די you. איין message צו איבערגעבן פאר די די איין message איז, אז יעדער איינער זאל זען, וואס ער איז גוט אויף. ס'איז נישט קיין בושה. Let's get the new guy, Yossi. All right. A seltzer for you. Hello, Yossi. צו גיין ארבעטן אין Welcome. grocery, to New start guy, off in Yossi. grocery. און אפילו א grocery האט potential. ווייל דאס ארבעטן אין א grocery, לאמיר זאגן א פאר יאר, און ס'וועט קומען עפעס א, לאמיר זאגן א grocery, עס קומט א food supplier, זען, אוי, איך דארף יעצט האבן א warehouse manager, זיי קוקן אויף דער יונגערמאן אדער דער בחור. איך דארף Get the האבן א point. manager. So ס'איז דא potential. So my message איז, אז דו קענסט נישט קיין computers, קענסט נישט קיין office, זוך נישט דווקא office. זע וואס דו ביסט גוט אויף און וואס דו קענסט, און גיי נעמען א job דארט. Try it out for a bit, בוי דיך אויף, לייג דיך אוועק געלט. ס'גייט דיך, you move on in life. און נעם דיך א, האסט די צייט און האסט עקסטערע צייט אין די זייט, נעם א course. גיי לערן דיך עפעס אין די זייט. Doesn't matter what it is. דו גייסט יא נוצן eventually, גייסט נישט נוצן. It always comes down at some point. איך מיין אויך, איך מיין אויך צוצולייגן, איך מיין ס'איז וויכטיג אויך פאר א מענטש, איך געדענק, ווען איך בין געגאנגען ארבעטן ערשטע מאל מיין פעטער אין אמעריקע האט מיך געזאגט, גיי ארבעט, יא? האט מיר געזאגט, וויסן איין זאך, דיין ערשטע job גייט זיין שווער, דו גייסט נישט enjoy ען, דו גייסט, ווייל דו קומסט פון טון גארנישט צו גיין ארבעטן, גיב נישט אויף, בלייב אין דיין job, אפילו דו אסאך מאל טראכסטו, enough is enough, בלייב דארט פאר די ערשטע 3-4 חדשים. דאס איז דאס איז Push yourself to the limit. און איך בין thankful פאר דעם, וועגן איך האב געשלעפט בהמות, איך האב געשטינקען פון turkey, איך האב מיינט פון דער turkey, און איך האב געזאגט, לאז מיך. איך שטיי אויף 6 אזייגער צופרי צו שלעפן turkey, seriously? איך האב מיך איבערגעחזרט א גאנצע צייט, ס'איז נישט easy, ווייסט וואס מיינט, פרנסה פרנסת אדם כקריעת ים סוף, ווייסט וואס הייסט צו בארואיגן די פסוקים, דאס האב איך געדארפט טון. דאס הייסט מענטשן מיינען ס'איז easy, איך האב א grocery, grocery איז נישט easy, שטיין 10 שעה אויפן פיס, איז נישט easy. שמייכלען צו יעדע client. קיין job איז נישט easy. ווי ליגט די לאקשן נאך? כ'האב נישט געזען די company, can you go check the stock? און אפשר האסטו נאך איינס אין די bag, נאך איינס. מען מעג זיין satisfied מיט א job, so מיינט נישט ס'גייט זיין easy. איך זע דו ביסט satisfied אין דיין job, יא, דו פילסט זיך גוט, פילסט זיך acknowledged, פילסט זיך respected, ביסט אנגעקומען, אבער ס'מיינט נישט אז ס'גייט נישט זיין easy. מאכן געלט איז זייער שווער. וועגן דעם, אפלאזן א job נאך איין טאג, נאך איין טאג איז נישט גרינג, ניין, ס'איז, דו מוזט געבן מינימום איינס, צוויי, דריי חדשים צו זען אויב דער job איז פאר דיך אדער נישט. Because things change, you get used to it. And also you're trying to figure out who you are at the same freaking time. ס'איז נישט אזוי ווי דו ווייסט שוין ווער דו ביסט און דו figure סט אויס אז דער job איז פאר דיר. You're trying to figure out if this whole job, this whole you and the job thing is good. Okay, דאס טוישט זיך, יענץ טוישט זיך. קענסט מחליט זיין נאך א טאג צייט, אז דער job איז יא פאר מיך אדער נישט. Give it at least 2-3 months. און דאס איז פאר בעלי בתים, איז קודם כל, אפילו ווילסט נישט געבן קיין bonus, קודם כל גיב compliments פאר דיינע ארבעטערס. Feedback. Feedback. יעצט נאך א זאך, נעם ארויס דיינע ארבעטערס פאר א game of bowling. דארף שוין קיין restaurant, דארף שוין קיין high-end Tony Page restaurant, ווייסט מיין? נעם ארויס דיינע ארבעטערס א day off, אדער זאג פאר דיין ארבעטער, טאמער ס'איז נישט קיין ארבעטער וואס מוז דארט זיין, serve ן customer, whatever. דיין birthday מארגן, דו האסט א day off. גיי. פשי. Take the day off. By the way, איך פלעג ליב האבן, איך האב געארבעט פאר א מענטש, און איך האב ליב געהאט, ווען ער פלעגט מיך randomly זאגן, קום נישט היינט אריין ביז איינס. Like, I don't need you, or don't come in today, קענסט בלייבן אין דערהיים. In a good way. Like, איך פלעג ארבעטן Sundays. And I used to love that. Like, just randomly. Like, קום נישט אריין. That could also work. Just saying. דער רעסט נאך, זאג מאל, פארוואס איז טאקע אזוי important? פארוואס איז important? ווייל it's like giving a bonus, but in a different way. So, אז איך געב דיין ארבעטער א bonus, א random bonus מיטן די יאר, וואס it gives him the day, wow, okay, I mean, טאמער ארבעט זיך אויס, זיין ווייב איז אויך אויף יענעם טאג, אדרבה, נאך בעסער. But it gives him the good thing, it shows his boss is looking after him, and he'll look forward to coming back tomorrow after the day off and working again and working another Lev 3 months and Lesson. arbeiten days. Hello and welcome. דאס איז איין נושא. נאך א נושא איז, פאר בעלי בתים, די האסט advertised א job. עס קומט איך קען ווארשיינליך feedback, דו האסט געטראפן איינעם אדער נישט, איך ווייס ווי איך שטיי. אבער the most important is, טאמער איינער applies your job, take the 5 minutes and respond back to the email. You were successful, you weren't successful, I've already filled the job, I haven't filled the job. נישט קיין חילוק וואס. Don't ignore the emails. אדער messages. מענטשן זאגן, מען זיצן אינדערהיים, ווארטן, איך האב applied צו אלע jobs. מענטשן זאגן, וואס זאגט מען? זאגט מען, קען עס זיין אן אנדערע נושא, וואס האבן נישט געוואוסט ווי עס איז apply צו א job. אבער מענטשן וואס האבן applied צו jobs, זיי ווארטן אינדערהיים פאר א תשובה. עס איז דא די נושא פון ווי איז מען apply צו א job מיט אלעס, אבער דאס איז עקסטערע זאך. אבער פאר בעלי בתים, always respond to emails. Take your time. How long does it take? 5 minutes? So, זאג וואס, אפילו אפילו א שעה, אפילו צוויי שעה. Exactly. אז אויך דא ביסט געזאגט, מען שרייבט נישט וואס דער job איז, מען שרייבט job stand for 118 דאס איז א separate נושא. מען שעמט זיך צו שרייבן אז די company זוכט א זאך. וואס שעמסט זיך? So, איך וויל נישט אז יעדער איינער זאל apply ען אין מיין חבר וואס קען מיך, מיין cousin איז. נעם שוין אריין קיין משפחה. נעם שוין אריין קיין משפחה, מען נעמט שוין אריין קיין משפחה אין business. Full stop. איך זאג אלעמאל, מענטשן שעמען, מענטשן האבן מורא, ווייל מיין חבר גייט וועלן אז זאל employ ען זיין ווייב, און איך קען נישט קענען זאגן ניין. איך זאג, פונקט פארקערט, דאס איז די גרעסטע סיבה צו זאגן ניין, ווייל דו קענסט נישט ארייננעמען איינעם וואס דו קענסט נישט fire ן. Yes. דאס איז the biggest risk. דו מוזט קענען fire ן ארבעטער. אויב ער איז נישט פאסיג פאר די job, דארפסטו ארייננעמען איינעם וואס גייט זיין פאסיג. So, it's just avoidable. And I think on the point of the, וואס דו זאגסט, אז א boss דארף געבן feedback און דארף ווייסט איך מיין, אנדערע sort bonus, I think ס'איז דא נאך א value צו דעם אויך, אז א employee דארף קענען שפילן. אז זיין boss פארשטייט אים, אז ער האט מיט, אז ער האט איינעם מיט וועם צו רעדן, און ס'איז נישט אז ער איז נישט דיין slave. ער פילט נישט ווי ער איז א slave owner. Okay? ער איז נישט דיין slave. אז ער דארף מורא האבן פון זיין boss. ס'מעג זיין אביסל א א. וועגן דעם דארף מען עס נישט רופן boss, און מען רופט עס employer. דו ביסט מיין employer. א א connection, א feeling of trust, א יא, feeling אז. און so דאס איז א message למשל פאר ארבעטערס, יא, איך האב למשל געהאט עפעס א אינגערמאן זיכען צו מיר איין טאג, איך דארף א אנדערע דזשאב פון מיין ווייב, פארוואס? זי באקומט נישט גענוג געלט, so איך האב געזאגט, זי איז happy אין די דזשאב, יא זייער happy, אבער איך דארף א נייע דזשאב, איך בין בארואיג דיך, דיין ווייב האט שוין גערעדט מיט די באלעבאס? ניין. זי האט שוין געבעטן א raise? ניין. פארוואס נישט? זי גייט נישט באקומען, וואס הייסט זי גייט נישט? גערעדט? דו האסט א פראבלעם מיט דיין באלעבאס טאמער ס'איז געלט, אדער סתם איז עפעס נישט happy, עפעס א אנדערע colleague דיינע שטערט דיך, אדער ס. די פלאץ ווי דו זיצט אין אפיס, די שעות וואס דו ארבעטסט, די. יא, סאך מאל קען זיין א קאנפליקט צווישן ארבעטערס וואס דאס איז אויך וואס מיין מ'דארף אכטונג געבן דאס, אבער עפעס שטערט דיך, גיי אליינס צו דיין באלעבאס, זעץ זיך אוועק, אין די end of the day איז ער human being, און דו וועסט אים נישט זאגן, ער האט נישט קיין רוח הקודש, און דו וועסט אים נישט זאגן וועט ער נישט וויסן, און וועסט אים זאגן, וועסט אים זאגן גענוג early, וועט ער דיך appreciate ן אסאך מער. זיי מסדר די פראבלעם early, טויש די desk, ער זאל גיין זיצן אין יענע אפיס, זי זאל זיצן דארט, אדער ער זאל זיצן דארט, נישט קיין חילוק וואס ס'איז. אזוי ווי אין גיי אריין חדר. רעד. שעם דיך נישט צו רעדן, רעד. עפעס שטערט מיך, כ'וויל האבן מער געלט, כ'וויל דאס, כ'וויל יענץ, כ'וויל טוישן מיין שעות, כ'וויל אראפנעמען א טאג, דו האסט מיך נישט געלאזט אראפנעמען צוויי טעג פאר א חתונה דאס. ס'דא אסאך מאל בעלי בתים וואס געבן נישט די די luxury, they don't give that, זיי act ן זייער שטארק ווי ער איז דער באלבאס, ער איז דער boss, אלעס וואס ער זאגט איז פייער. So די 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 innocent אינגערמאן, ער ציטערט, ער וויל נישט פארלירן די דזשאב. ציטערט נעבעך. געשטערט. ווייל ווען מען רופט עס employer, אנדערע מינע connotation. Talk it out. Vent it out and finish. ס'איז זייער זייער וויכטיג. חיים, first of all I want to say thank you. Alright, דאס איז done מיט די, זיי גייען דא אריינגיין אין, נא, לאמיר הערן. Thank you for coming on short notice, יא, נישט פארגעסן. But more importantly, איך האף אז אז זאלסט קענען, זאלסט succeed ן און צו change ן אביסל די וועג ווי אזוי מענטשן נעמען אן דזשאבס, ווי אזוי מענטשן offer ן דזשאבס, און hopefully יעדע איינער זאל קענען succeed ן אין זייערע דזשאבס און פילן achievement און success. אמן. טאמער איך מעג געבן איין מער message פאר די מענטשן. דא קום איך אריין. חיים 30 second message. 30 second message. 30 second message גייט פאר אלע מענטשן וואס זוכן דזשאבס. אסאך מאל זאגט מען, איך האב נישט געזען קיין job advertisers וואס איז געמאכט פאר מיך. יעצט איך זאג פאר יעדעם איינעם, טאמער ס'קאסט דיך געלט צו שיקן א אימעיל פאר א ביזנעס, קום צו מיר איך וועל דיר באצאלן. ס'קאסט נישט קיין געלט צו שיקן א זאך. אסאך מענטשן שרייבן מ'דארף experience, כ'האב נישט קיין experience. שיק א אימעיל. קודם דו ביסט גוט אין א זאך. נישט קיין חילוק ביסט יא גוט ביסט נישט גוט, קודם שיק, קודם טו דיין השתדלות און apply צו די דזשאב. איך האב באקומען מיין ערשטע אפיס דזשאב האב איך נישט געהאט קיין experience, ס'איז געשטאנען קלאר מ'דארף האבן experience, איך האב גענומען די חוצפה איך האב applied איך האב עס באקומען. Apply פאר די דזשאב, you can never know where you'll get to, because sometimes א באלעבאס וועט זען, ווייסט איך דארף האבן גראדע פאר נאך א position, איך האב נישט געוואלט advertise ן צוויי position אויף איינמאל, לאמיך אים נעמען פאר יענע position, איך וועל לאזן יענע position ווייטער advertise. So always apply to any job you see advertised, דו זעסט באקומסט נישט קיין response, follow up after 2 days, און אסאך מאל דו זעסט אז עפעס טויג נישט, check דיין אימעיל, אפשר דארפסטו tweak ן אביסל, בעט דיין ווייב זאל דיר העלפן, בעט איינער זאל אנדערש זאל העלפן, tweak אביסל, מאך זיכער האסט דיין PDF דארט, ס'איז אונטערגעחתמ'ט דיין נאמען, אבער דאס איז מיין message פאר מענטשן וואס זוכן דזשאבס. חיים גרויסן שכוח. קיצור אין short איך האב ארויסגענומען זאכן, בעלי בתים צאלסט מער, מענטשן גייט צו ארבעטן, that's it. ס'איז mission solved, מענטשן גייען ארבעטן בעלי בתים צאלן מער. Alright, alright. וואס איך האב ארויסגענומען איז, אז מען דארף אנהייבן מאכן געהעריג פאר בחורים אין ישיבות, young education, געבן פאר מענטשן financial advice, וויאזוי מען save ט, וויאזוי מען invest, וויאזוי מען ווערט בעסער. מסביר זיין אז ס'קומט bills, און מען קען נישט גיין אויף טאטי, מען קען נישט גיין אויף מאמי, מען קען נישט גיין אויף די שווער. און לעבן ווייניגער. און once מען פאנגט אן די רעדל, דרייען די רעדל, לעבן מענטשן בעסער. I'm just saying. לעבן מענטשן בעסער. Alrighty. ס'איז צייט צו זאגן goodbye. Thank you all for being here. געב א שכוח פאר יעדער איינער וואס איז דא געווען פאר א לאנגע צייט, פאר א קורצע צייט, אפילו די וואס האבן געקוקט אויף אנדערע tab. איך מאך mute יענע tab, אבער מיך מיין די. מיר געבן א thanks פאר אלע likers, sharers, commenters, subscribers. Really do appreciate you. איך וויל געבן א special thanks פאר די members און אויך א special thanks פאר Pini G פארן געבן די membership. Really do appreciate it. Thank you. This is how it keeps the channel going. So ווי the oil to the car, lift to the רעדל, sprinkles to the ice cream, האר to the share machine, if you get what I'm saying. All right, חברה. Thank you all for being here. איך האב גע post די ad, housekeeping, איך האב גע post די address, אז איך וויל שיקן עפעס פאר the unboxing next week Monday. מארגן 8:45 live. See you all there. And until next time, stay kind to one another. Peace.